Fānau ako, ko e alea eni naʻa tau fai mo au. Ke kole ange ki ho kau taki, maʻu e tēpile pea fakaongoongo mai he ʻoku ʻi ai e kakai naʻa tau fakaafeʻi. Pea ka lava ia, pea toki hoko atu. ʻE tokolahi ʻetau kau fakaafe, pea ka kole atu mei muʻa ni, ke fakaʻataʻatā ha sipeisi, pea ke anga lelei ʻo ʻoange. ʻOku ou fakaʻamu ke u sio ʻoku kamata ke ngāue e ʻū meʻalele ko eni ʻoku tau mai e faʻahi ki he pulukamu. Taimi ke fakaʻataʻatā leva fakahifo e meʻa ke vave ka ke ngāue leva ki he pākingi ʻoku ou fakahinohino atu. Kiʻi meʻa ʻuluaki naʻa ku kole atu, foʻi talangofua pē taha te ne fakamāʻopoʻopo ʻetau kātoanga ʻalotāmaki ko eni. ʻŪ meʻalele ko eni ʻoku mou tāpuni e foʻi hala hū mai ki loto ni, fakaava leva ia. Fānau ako, fānau ako Takuilau, tānaki kimoutolu ki he faʻahi ko eni ki he pulukamu. Tānaki kātoa ange ki ai he taimi ni pē ʻo fakaongoongo mai mei ai. Lome, fakaʻilonga mai ke tānaki ʻetau fānau ako. Ngāue leva, tamaiki ako Takuilau, ko ʻetau Falaite kae Mōnite. ʻO hake ki he faʻahi ʻoku ou tala atu ke fai ki ai ʻetau fakataha. Ko e kole ʻe taha ko ʻetau loto ʻapiako. ʻOku ʻikai ke kau e ʻū fale ako he kātoanga ko eni. Fānau ako Lautohi Puleʻanga, tukuange muʻa e ʻū loki ako ia. Kuo kamata ʻeku tukuange mai e kau inuinu kuo fai holo ia he ngaahi loki ako. ʻOku ou kole atu ke mavahe kātoa mai mei ai. Ko ʻetau kātoanga ngata pē ia he malaʻe ʻakapulu heni. Ko e ngaahi loki ako tukuange muʻa ia. ʻOfa atu kiate kimoutolu mo e ʻamanaki talangofua ʻoku fai. Mālō ka ʻoku teʻeki ke ʻunu ha meʻalele ia mei he meʻa naʻa ku ui atu. ʻŪ meʻalele ko eni ʻoku tau ko eni fakahifo ke vave ka tau ngaʻunu, kuo mei hoko e 12. Kau polisi kolo naʻa ku kole ʻanepō ke nau ō mai, teʻeki ke nau aʻu mai. Kapau ʻoku mou ʻi heni mou kātaki fetuʻutaki mai kiate au. Kiʻi nofo hake muʻa ha kau tama polisi kolo ki loto ʻapiako. ʻOku ou hohaʻa lahi ʻaupito, ʻaupito au ki he loto ʻapiako. He ʻosi eni ia ʻetau fakamole ʻe tautolu e 50,000 ke ngaohi e ʻū loki ako ko eni ʻe maumau he ʻaho ni. Kau polisi kolo, kātaki ha taha ke sio ki he faʻahi ki he ʻū loki ako muʻa. Fānau ako Takuilau. Ko eni ʻe tuku e maika ki lalo, ko eni te u lue atu ē, ki loto ʻapiako. ʻOkei, tali mai ai. Kole atu ki he ngaahi meʻalele ko eni kei pākingi ko eni ko ē he tēniti. Ko e ʻosi pē ʻo fakaifo, kapau ʻikai ke ʻunu hoʻo meʻalele ʻe takai atu e kau ani ʻo feingaʻi kātoa moutolu ke mou mavahe kātoa mei heni. Mou tokanga ʻaupito ki ai, Ko e kau kolisi tutuku ko eni loto malaʻe, ko ʻenau fiefia pē ko ʻenau ʻalu atu touʻi kātoa e ʻū meʻalele ko ena. ʻO tuku kātoa ia ki he ʻuluʻakau papa ko ena hoko mai ʻi tafaʻaki. Kapau miniti pē 5 mei heni, ʻosi ʻatā kātoa e ʻū meʻalele. He ʻoku ʻi heni e kau fakaafe ko ia ki he ngaahi pola. Te nau fakahokohoko atu leva ki he ngaahi tēniti. Mālō. Ko e meʻalele siliva ko eni ko ē he loto tēniti taupotu taha ko eni ko ē he tafaʻaki ko eni ko ē puleako. Kole atu ke mou kātaki leva ʻunu pea mei he ngaahi feituʻu ko ena. Ko ʻene maau pē pea kātaki leva ʻunu, taimi ni ʻosi 12:30. Kole atu e ngaahi meʻalele, ʻunu leva kae toki tā atu ʻetau fasi. Talangofua pē ka tau vavevave. ʻIo. Kole atu, meʻalele hinehina ko eni ko ē ʻi he tafaʻaki ko eni ko ē tuʻa Kesaia. Kole atu maau pē pea ke mavahe leva. Ka ʻikai ʻoku aʻu atu e kau ni ʻo sio kia moutolu. Ko e ʻū meʻalele kole atu, heʻikai toe pākingi ha meʻalele ia he ʻuluʻakau papa. Tafaʻaki faka-Tonga Hihifo ko ia ko ē ʻoku ou fakamatala atu ka ʻoku ʻikai ke ke ʻilo e Tonga Hihifo. Tafaʻaki ko eni ko ē ki ʻapi ʻo Fisilau mo Lipe meʻa. Kole atu ʻunu kātoa e pākingi ki ai. Heʻikai toe fai mai ha pākingi ia ʻi loto heni ʻi he ngaahi tafaʻaki tēniti. Kole atu, tatau pē pea mo e tafaʻaki fakahahake, heʻikai toe fai mai ha pākingi ki ai, ʻalu kātoa ki he malaʻe fika ua. ʻA ia ko e tafaʻaki ia ko ē ki Liku ko ia ko ē he meʻa, ʻalu kātoa ki ai, ka ʻikai pea ke ʻunu ki ʻolunga, kae ʻatā e ngaahi feituʻu ko eni ʻoku fiemaʻu ko ē ke fakaʻatā ki he fakalangilangi. Ko ʻetau fakalangilangi, ko e hala ko ē ʻe fou mai ai, ʻe meʻa mai ai, ʻe meʻa mai ai mui heni. Ko ia kole atu ki he ongo meʻalele ko eni lanu vokisi ʻuliʻuli ko eni ʻi loto ko eni. Kātaki ʻo ʻunu leva ki he feituʻu ko ē ʻoku kole atu. Kapau ʻoku ke fanongo mai. Kole atu fānau ako, Matelita, tukuange mai fānau ako, fiemaʻu nautolu ke nau ngāue mai ke fakaʻatā e ngaahi meʻalele ko eni. Poloka 4 ai, mo e hoko atu, pea kapau ʻoku ʻikai ʻatā kātoa e ʻū tēniti ko ē, ē? Lapaha kātoa e tafaʻaki ko ē. ʻIo, ko e fokotuʻutuʻu ko eni ki heʻetau ngaahi kai, kapau ʻoku ke tōmui mai, lapaha, tafaʻaki faka-Tonga Hihifo ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko e tafaʻaki ia ko ē, ko e ʻapi ko eni ko ē ʻo Fisilau mo meʻa, mo Lipe, ē? Kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻilo e feituʻu ko ia, pea kātaki fakahoko mai ki he MC. Kole atu e ʻū meʻalele ko eni ʻoku ou fakalau atu, ʻunu leva, ko e kau matāpule ena ʻoku nau ngāue atu ki ai. Fānau ako. Fānau ako mou kātaki mai. Kau faiako. Kau faiako pea mo e fānau ako, mou kātaki mai. Kole atu ki he mātuʻa, mou kātaki, fakaongoongo mai ki he meʻa ʻoku tau kole atu ke ʻai ʻetau maau. Ko e veeni hinehina ko eni fuʻu fuoloa ʻaupito hotau ʻauhai. ʻA eni loto ko eni. Mou kiʻi ngaʻunu atu ki he feituʻu kole mai ka tau nounou. ʻOku ʻikai ke ʻi heni ʻetau polisi kolo, ka ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku totonu ke ʻi ai e polisi kolo ʻetau meʻa. Tonu pē ke ui atu pē pea ke kiʻi fakamolemole, ʻeiki pē ʻo ʻunu ki he feituʻu kole atu. Ko e ʻū meʻalele ko eni ʻoku laine mai he faʻahi ko eni. Hala ʻatā ke ʻi ai haʻane lieki mai ʻe taha ki he kole ʻoku fai atu. Kātaki fakamolemole, mou mavahe muʻa mei hena kae ʻikai ke faʻa pākingi e veteniti. ʻŪ meʻalele ko eni mui he faʻahi ki hala, ʻunu ki ʻolunga, ʻoua heʻikai ke faʻa tau mai hena. Mou kātaki fakamolemole kuo vave pē taimi ke kamata ʻetau meʻa. ʻŪ meʻalele ko eni ko e faʻahi ki he vao ʻa e ʻakau papa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane teitei ngāue mai ʻe taha ki he meʻa ʻoku kole atu. Kau matāpule kolisi mou kātaki hake ki he ngaahi meʻalele ko ē ʻoku kole atu ke nau ngāue muʻa. Ko e kamata pākingi mai e ʻū meʻalele he faʻahi ki hala, tānaki ki ai ke maau. Ko fē e kau ʻakapulu, fē timi ʻakapulu, mou ʻi heni, mou fakaongoongo mai. Mou kātaki kāinga. Kapau ʻe ʻai ia ke polisi kolo, ʻikai ke kei polisi ʻaki ia. Kapau ʻe te tau loto lelei pē ke ʻai ʻetau kiʻi ngāue ko eni ʻe lava, ē. Ko e kiʻi fokotuʻutuʻu eni naʻe fai ʻe mautolu mo e kau faiako. Kapau naʻe ʻi ai ha kiʻi fokotuʻutuʻu ʻoku ou kole atu ke tuku muʻa ia ke ʻai e meʻa naʻa mau kole atu ke ʻai. Fakaʻataʻatā ange e feituʻu mau kole atu ke fakaʻataʻatā. Kae vave pea nounou ʻetau ngāue. Fānau ako, tā neʻineʻi ke ʻikai ke talangofua mai e kakai he ʻoku ʻikai ke mou ongo mai ki heʻeku lea. Ko fē feituʻu ʻoku ou kole atu ke mou ō ki ai, mou lava leva ki ai. ʻE lava ʻetau ngāue heʻetau loto lelei, ka ʻoku ʻikai ko e polisi mo e sōtia. Ka ʻoku ke fanongo mai pē pea ke loto tauʻatāina mo loto lelei talangofua ʻo ʻunu. Mālō, ko e fanga kiʻi meʻalele ʻoku nau ngāue, ko e meʻa ʻoku tuʻu maʻu pē. Kamata ke ʻi heni ʻetau kau fakaafe. Kole atu pē ke fakavavevave muʻa ʻetau ngaahi tēpile. Kātaki pē mo e ngaahi meʻalele ko eni ʻi loto ko eni, fakavavevave pē mo kimoutolu. Fānau ako, ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻoku ou kole atu ke mou ʻi ai. Mou tuʻu maʻu pē ai kae ʻoua leva ke u toe ui atu ke mou movete. Kuo mou hiva pea mou hanga atu ki he pulukamu, hiva ki ai. Mātuʻa pea mo e kau poupou kātoa pē ʻo Takuilau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau kau security, ʻoku ʻikai ke naʻe kole ke lava mai, ʻoku ʻikai ke lava mai ia. Kau polisi kolo, ʻoku teʻeki ke lava mai mo ia. Ka ko e kiʻi ngāue eni ʻoku tonu ke faingofua. Ko mautolu pē kau faiako, mo moutolu mātuʻa, pea mo ʻetau fānau ʻoku ʻi heni. ʻOku tonu pē ke kiʻi kole atu pē ha meʻa fakamālō atu ki he kau talangofua. Ngaahi meʻalele kole atu ke ke ʻunu. ʻUnu muʻa. Tuku kehe kapau ke fahu ʻi ʻapi ni. Pea ke tala mai ke u ʻiloʻi ke ʻoua te u ui atu ke ke ʻunu. Moʻunga ʻunu muʻa kātaki. Fakahifo mai pē hoʻo ʻutanga ʻunu. C28472. C28472. Kātaki muʻa ke ke lava mai ke ʻunuʻunu hoʻo meʻalele. Fakamanatu atu pē mātuʻa mo e kau poupou takuilau ke tali fakatātā mai e pola ki heʻetau kau fakaafe. L23. Ko e kiʻi meʻalele Land Rover ʻoku tau he veʻe mīsini vai, hanga ki he palepale ko eni. L24682. Kātaki ko e pākingi ia ʻo e kau fakalāngilangi ʻoku kei ʻi ai. Mou kātaki. Heʻikai ke tau, ko e kiʻi meʻalele ena hai ʻoku ou ui atu fakamolemole. Meʻalele ko eni ʻoku ou ui atu ke ʻunu kae ʻikai ke tau. ʻOku ʻi ai e ʻū meʻalele ko eni, ko e kole atu ke ʻunu, kae ʻikai ke lava ia ʻunu. Taufa. Mou kātaki ʻo ngaungaue atu. Kau polisi kolo ʻoku ʻasi ena fotu. Kātoa e laine mai ia ko ena ko e fiemaʻu ke fakapākingi ai. Faʻahi ko ē ki he ʻapo Fisilau, fakaʻatā ia he ʻapiako ke fai ia e pākingi. L25994. Fiemaʻu ʻe Lolesio mei he faʻahi ko ē ke ʻunu muʻa hoʻo meʻalele. Ko e meʻalele ai ko e mīlini, ko e fika laiseni ia, ʻunu mo ia. ʻIkai ke u ʻamanaki te tau aʻu ki ha tuʻunga pehē ni. Ke u toe tā ki he kau polisi ke ō mai ke fai ʻetau ngāue. ʻOku fuʻu lahi hono ui ʻaki, ʻoku fiemaʻu ke maau ʻetau meʻa kimuʻa he meʻa mai ʻetau fakalāngilangi. Pea ʻoku ʻeikisia hotau ʻapi he ʻaho ni. Ke nau ō mai pea vakai mai ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. ʻO heka pē ki hoʻo meʻalele ʻo ʻunuʻunu mei he feituʻu ʻoku ou kole atu ke tau ʻunu ki ai ko ʻene maau ʻanai. ʻOku ʻOku ʻi ai e kau kona ia heni, ʻoku uingataʻa ko eni ʻoku ʻi ai e kau kona ia ai. Kau polisi kolo ʻoku ʻi heni ha taha. Kātaki fakamolemole vēni e kau polisi mou takai mai muʻa ki he mui meʻa ko eni. Kau polisi. Vēni ko eni e kau polisi tau fefaʻahi ki he vao, kātaki ʻo kiʻi takai mai ʻo tokoni mai. Ke lava ke maau muʻa eni ki muʻa he kau. ʻAlu ange tuʻa ange ha kiʻi tamasiʻi ko talaange he vēni e kau polisi ke lele mai fakamolemole. Kau polisi mou kātaki ʻo tokoni mai. Ke lele maau ʻetau kiʻi kātoanga. Kapau ʻoku taʻemaau pē he kamata ʻe kovi ange ʻanai ange. Kātoa pē haʻo meʻalele ia ʻoku tau ʻi lalo ni tonu ke mavahe mei heni. Kātaki fakalea atu ki he kau polisi pea ki he kau kona ia ʻoku uingataʻa ko eni faʻahi ko ē. Kau polisi mou kātaki muʻa kiʻi takai mai. Ko e ke fakaongo takai ia ki he kole pai. Mālō kau polisi tokoni. Mou kātaki ko e ke lava mai kau security mo e kakai ne fakaafeʻi ke tokoni ki he meʻa ni. Kau kolisi tutuku Takuilau, mou tokoni mai kiate au ke ʻai ʻetau kātoanga ke maau. Kapau ʻoku ke huakavaʻia, kātaki ʻo mavahe mei heni toki haʻu ai efiafi. Meʻalele ni ʻe taha ʻoku tau ko eni ko e L23 505. L23 505. Fiemaʻu ke mavahe meʻalele ko ia. Kau ʻakapulu, Takuilau, ʻApifoʻou, kuo nau ʻosi maau hē. Siʻi ange ki he timi ʻa Toloa, timi ʻa ʻAtele. Kakai ia ʻapi ni he ʻaho ni ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ai ke mou talangofua mavahe mei heni. ʻAve homou meʻalele ʻo tau ki he feituʻu ko ē naʻe fai e palani ke ʻave moutolu ki ai. ʻŪ meʻalele ko eni ʻoku laine ko eni he kolo ʻakapulu. Ko e faʻahi ko ē ki he ʻai lele atu ai e vēni ko ē ʻa Mino. Lanu moli ko ē. Ko e faʻahi ia ʻoku ou ʻuhinga atu ke mou pākingi ki ai, pea ke fakamolemole meʻa ki lalo. Meʻa mai ki heni, kae tuku ai hoʻo meʻalele ai. ʻŪ meʻalele kātoa ko ē, kau polisi mou kātaki ʻoku ʻi ai e kiʻi kāinga ia ʻoku nau fuʻu ʻova ʻenau kona. Ka vakai ange pe ko fē ha feituʻu ʻe tukuʻi atu nautolu ki ai. Ka mou fakamolemole, mou kiʻi vakai mai muʻa e ʻū meʻalele ko eni ʻoku ou fiu ke nau ʻunu ʻa muʻa. Kātoa loto ni ko eni ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha pākingi ai. Lalo kolo ʻakapulu ko eni ki he fale puleako. Kuo mou maau mai moutolu ai ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke fai ha pākingi hena. Pākingi kātoa ki he laine ʻū meʻalele tau mai mui ko ē fakamolemole. Ko e kā ʻe ua ko eni tau ko eni. ʻO leva mei tā, ē. Ko e ongo meʻalele ʻe ua ko eni ko hai ia? Taufa. Talu e fakahifo ʻanenai te ke ʻosi e ua ko ena. Fuʻu ʻapiako lahi fakaʻulia eni ki he pākingi. Mou ngaʻunu ki he meʻa ʻoku ou kole atu fakamolemole. Kātoa e ʻū meʻalele ʻi lalo ni tonu ke mou ʻalu ki he faʻahi ʻapo Fisilau. Pe ko e ʻalu ki he faʻahi ko ē. Mou ngaʻunu fakamolemole. Mālō, mālō kau ʻōfisa. ʻIkai ke u fuʻu ʻamanaki ke tau aʻu ki ai he ko e fale ʻanenai. Mou kātaki muʻa ʻo ʻunuʻunu mei heni. Ko e ʻēlia ko ē ke fai e pākingi, ke faʻahi ki hala, faʻahi ko eni ki he ʻapi ʻōfisi Lauleone, faingamālie pea kapau fonu ia, ko e malaʻe ʻakapulu fita ua he faʻahi ko ē, ʻo ʻatā pē mo ia. Ka tau kiʻi fakatātā muʻa eni. Lolotonga e lele ʻetau kātoanga, heʻikai ke te fiemaʻu ke kolosi pē ha meʻalele ki loto ni. Kepueli Kautai, ko e teunga e soka, ʻoku ʻamanaki ke nau lele atu ʻo fakafofongaʻi kitautolu he feʻauhi semi-final ʻa e soka ʻaho ni, Kepu ko e feia ke ʻomai e teunga e soka ka nau ʻalu. Fānau ako, fānau ako Takuilau. Mou tuʻu ki he feituʻu ʻoku ou tala atu ke mou ʻunu ki ai, kae feingaʻi ke maau mo e kāinga ko ē ka tau toki hoko atu. Takuilau. Takuilau. Te u toe ʻomai mo e kau polisi ʻe taha kia moutolu. Takuilau. Fakataha ki he feituʻu ko ena, mālō. ʻO nofo maʻu ai, kātaki ē. Fele feituʻu ʻi ʻapi ni ke mou pākingi ki ai. Lava ke fakahoko e meʻa naʻe fakakaukau ʻe he kau faiako pea mo e fānau ako ke fakahoko he ʻaho ni. Ko eni ia ʻoku ou kole atu. ʻOku ou tui pē heʻikai ke ke mate kapau ʻe tau hoʻo meʻalele ʻi ʻolunga ka ke meʻa mai. Kiʻi kole atu pē ki he kau inuinu. ʻOku ʻi ai pē naʻa ko ha kiʻi feituʻu hala eni ke fai ai. Takuilau, ʻoua te u toe lea kia moutolu kae tuku hoku ivi ke feingaʻi e kāinga ko eni ke maau. Kau ʻakapulu, mou taimi maʻu ai. Kau fakaafe, naʻe ʻoatu kia koe ha kiʻi tohi fakaafe. Kau fakaafe, naʻe ʻi ai ha kiʻi tohi naʻe ʻoatu kia koe. Kātaki, tokolahi e kakai ke mau lava ʻo ʻiloʻi koe. Te ke meʻa mai ki he faʻahi ko eni ʻoku ou tuʻu ai. ʻOku ʻi ai e tāupoʻou ai ke fakanofonofo kimoutolu. Ko koe naʻa ke maʻu hoʻo kiʻi tohi fakaafe, kātaki mai koe ki heni. Pea ko e toenga ʻo e kakai ko ē ko e kau kolisi tutuku Takuilau, ʻoku ke lava mai ki he kātoanga, ʻoku ke fiemaʻu ha feituʻu ke ke meʻa ai, haʻu heni ke fakanofonofo koe ki ha tēpile. Ko e kapakau ko eni tēniti ʻe taha ʻi muʻa ʻi he holo, fai ki he tangikē vai. ʻE ʻi ai ʻetau fānau ʻakapulu mo ʻetau fānau netipolo, te nau nofoʻi mai e faʻahi ko ia. Ko e tēpile ko eni ʻi muʻa he feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e live. ʻOku ou kole atu ke mou ʻeiki pē ke fakatātā ia ke ʻi ai ʻa e timi ʻakapulu ʻa Foʻou. Kātaki, ʻa e timi ʻa Toloa, kapau ʻe lava mai timi ʻa Toloa te nau ʻi ai. Pea ke hoko leva ʻa e fānau ako ʻakapulu ʻa Foʻou. Kauvai, ʻe ʻi ai ha meʻakai he tēpile ua ko ē? Ok. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻakai, ʻe hū ai pea mo e konga kau ʻakapulu. Kau netipolo mo e kau ʻakapulu ʻa Takuilau, Team First 15, pea mo e Senior A, te nau nofo ʻi he tēniti ʻi he veʻe mīsini vai, veʻe tangikē vai, veʻe holo faʻahi ko ē. Ko e toenga kātoa e ngaahi tēpile ko eni, ko koe naʻe ʻi ai hoʻo kiʻi tohi naʻe fakahoko atu, ko e kātaki ʻo meʻa mai heni ke fakanofonofo koe. Fakamālō atu, mālō ʻaupito. Kiʻi meʻalele ʻe tolu tau ko ē. Anga fēfē hoʻo ongoʻi? He kole ʻoku fai atu. Kiʻi meʻalele ʻe tolu ko ē. Ngaahi ʻū meʻalele ko ē. Kau polisi, mou kātaki he ʻikai ke maau ʻetau meʻa ni. Ko e ʻaho ni e kakai tokolahi fakaʻulia. Ko e meʻa ia ʻoku vilitaki atu ai, ke ʻoua te ke toe fakakaukau kae ʻai e meʻa ʻoku ou kole atu. Test one, two. Test one, two. Kau fakaafe kotoa pē naʻe aʻutaki atu hoʻo tohi. Mālō. Kātaki mai ki he feituʻu ko eni ʻoku ou ʻi ai, fakanofonofo kimoutolu. Mālō. Ko e kiʻi kā ʻe ua ko ē talu ʻeku ui ʻanenai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane foʻi lieki mai ʻe taha. Tatau ai pē pe ko e kakai kimoutolu mei fē, ʻoku ou houngaʻia he ngāue ka ʻoku mahuʻinga ange maau. Mālō. One, two. Kuo ofi ʻaupito e taimi kei heni ʻetau kau fakaafe fakalāngilangi. ʻOku teʻeki pē ke tali ʻe Hahake ʻeku kole. Kau polisi. Fakamolemole muʻa e kau polisi ʻo ofi mai muʻa hoku tafaʻaki heni. Kau polisi. Hala ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe maau ʻetau meʻa kapau he ʻikai ke ʻunu e pākingi mei heni. Mālō, hangē ko ena, hangē pē ʻe ʻunu. Ka ʻoku ʻi ai pē ha fanga kiʻi meʻa ʻoku ala toʻotoʻo mai pē ka ke pākingi ʻolunga, sai taha ia. Fakamolemole, ʻoku ʻi heni e kau ʻōfisa pea mei he Potungāue Moʻui, ko e fakatokanga ki he ifi tapaka, ʻoku tapu ʻaupito pē ke fai ha ifi tapaka ia ʻi he ʻapiako. Telia naʻa mole hoʻo paʻanga ʻe 1000 ka ke lī ia heni ka ke ʻalu koto toki moʻua. Kole atu, ʻoku ʻikai ke fai ha ifi heni. Kātaki ʻo fanongo mai, ʻoku ʻi heni e kau ʻōfisa mei he Potungāue Moʻui, kuo nau ʻosi fetuʻutaki mai kiate au ke u fakahoko atu kimuʻa pea nau hiki ho hingoa. ʻOku faingamālie pē ke ke ifi ka ke meʻa ki hala. Fakavavevave muʻa, ʻoku vave pē taimi. Ko e ko ha tafulu eni ʻoku ou fai, ka ko e anga pē siʻeku fakalaulaunoa. Kuo mou mālohi kimoutolu ʻo veteki ʻetau fakakaukau. ʻI ko eni ko e ke haʻu e kau polisi ʻo ʻave ʻetau pākingi ʻi tuʻa. Kau koe he tokotaha ʻatamaiʻia moʻoni. Ngaahi ʻū meʻalele ko eni he tuʻa tēniti ko ē. Tuku ā homou taeoli mo e fakahela. Test one, two. Test one, two. Mālō e lelei. ʻOsi eni e miniti ʻe 10 mei he 12, toe miniti ʻe 20. Fakamālō atu ki he ʻū meʻa ko eni talangataʻa, mālō ʻaupito. ʻOku ou kole atu kiate kimoutolu kātoa pē kau fakaafe naʻe tuku atu hoʻo tohi ke ke meʻa mai ki muʻa ni, pe ko e toenga e kakai, mou meʻa mai ki heni. Kiate au ke vahe atu e tēpile ke mou meʻa ki ai. Mou kātaki fakamolemole. Mou ʻunu mai leva. Mālō, mālō. Fakamanatu atu e ʻū tēpile ke fakaʻataʻatā ki heʻetau fānau ʻakapulu, kuo ʻosi ʻi heni e timi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Naʻe ʻamanaki ke nau tuai mai ka nau vave mai nautolu. Ka mou taitaimi pē hena ke toki ui atu. Haʻu e Kolisi ʻApifoʻou, te mou haʻu moutolu ki he Haʻu moutolu, te mou takai mai pē heni. Ko e faʻahi ko ē te mou nofo ki ai. Faʻahi ko ē ki he vao. Teuteu mai mo e timi ʻa Takuilau. Sinona, ʻosi ʻo toki ʻi mai fakanonga. Kātaki pē ka ke tali ʻa e fakanoanoa ni, ko e tumuʻaki ia siʻeku ʻofa ni. Ka ʻi ai leva haʻo toe lau, taʻahine teutali ange ki haʻo fekau. ʻOfa ē Sinoni ē Sinona, toa ē Latani ē Latana. ʻOfa ē Sinoni ē Sinona, ko Siaotoki ʻi mai fakanonga. Kātaki pē ka ke tali ʻa e fakanoanoa ni, ko e tumuʻaki ia siʻeku ʻofa ni. Ka ʻi ai leva haʻo toe lau, taʻahine teutali ange ki haʻo fekau. ʻE sino faʻiki ʻumi noa pē, ʻo toli pōpuni he lau ia pē. Mālō, kole atu heni ki he kau, kinautolu kotoa pē ʻoku nau fai e fakamatavela he ʻaho ko eni. Fakatokangaʻi ange kuo ʻosi vahevahe e timi ʻakapulu ʻe fā, ʻe nima. ʻOsi fakapapauʻi ia te nau takitaha e ngaahi feituʻu. Ke fakaʻataʻataʻi ange muʻa ʻa e ngaahi pola. So ko ʻApifoʻou eni, toe ʻa Liahona, ʻAtele, Toloa. Ko Toloa ʻoku tali ia he vahenga Halaliku. Halaliku, kapau ʻoku ʻi hena ʻa haʻo kau fakaafe makehe, ko e Kolisi ko Tupou, te nau ʻi he tēniti ko ena. Ko Vainī, ko nautolu ia ʻoku nau talitali ʻa e vahenga ko ʻAtele. Ko ʻAtele, ʻoku mou tali ia. Kapau leva ʻikai toe ʻi ai ha lanu kulokula ia, ʻe toe ʻi ai ha lanu kehe ʻasi ʻi he tēniti ko ena ʻoku ʻikai ke tō, ʻikai ke ʻAtele. ʻA ia ko ʻetau vahevahe ia ko ē ʻaho ni. Ko e poloka fā mo e poloka ʻuluaki, ko ʻApifoʻou. Mo e kau faiako, mo kinautolu kotoa pē, muimui mai ʻi he timi ko eni, kātoa, ko e faʻahi ko ē ʻoku ʻi ai ʻApifoʻou, te mou ʻi ai kotoa e kau fakaafe ko ē. Kole atu pē fakaongoongo mai ki heʻetau fokotuʻutuʻu, tau maau pē ki ai. Kātaki e timi ʻApifoʻou mou ʻunu kātoa mai. Ko ʻetau kau fakaafe fakalāngilangi eni, kapau kuo ʻosi ʻi ai ha kau fakaafe kehe pē ia ʻoku mou ʻi ai, sai pē. Kātaki fakaʻatā ange ha tēpile, ʻataʻatā ʻaupito pē ki Toloa. Ko e tēpile eni ʻe fiha ʻoku ʻatā ai ki ʻApifoʻou mo nofo fuataha SIT. Ke hua ha kakai kehe ia. Ko e kakai eni ʻoku hua ai ʻetau heni ʻaho ni, ko e molemole pē. Kole atu ki he mātuʻa ʻoku mou loto lelei ke nofo fakataha ʻetau timi ʻakapulu he mou pola pea mou fetuʻutaki mai kiate au. Mātuʻa tauhi fānau, ko e ʻuhinga ia ʻetau fai meʻatokoni he ʻaho ni, ko ʻetau talitali siʻi kau timi ʻakapulu fakataha pea mo e netipolo. Ka ko eni ʻoku lava atu ʻa ʻApifoʻou, ʻosi fonu mai ngaahi feituʻu ia, ko e kole atu ke fakaʻataʻatā. Ko e kole atu muʻa ke mou fakaʻataʻataʻi mai muʻa e ngaahi feituʻu ko ia. Tau talangofua pē. Fakataha pea mo e ngaahi ʻū meʻalele ko eni kei talangataʻa, kole atu ke mou ʻunu mei he tafaʻaki ko ia e tēniti. Kae lava ke mau vakai atu ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni ke maau hotau ʻaho. ʻOku kei ʻi ai pē kau fakaʻuli ʻoku ʻikai ke, ʻoku kei talangataʻa pē. Sai pē ko e kau ʻōfisa melino ena. Ko e Halaika, Halaika ko e timi eni ʻa Toloa. Kole atu muʻa Halaika ke fakaʻataʻataʻi ange muʻa e ʻotu tēpile ko ia Halaliku. Ko e timi eni ʻa Toloa ʻoku tūʻuta mai. Toe ʻa Liahona mo ʻAtele. Poloka ua pea mo e tolu. Ko tautolu tau vahevahe ʻi Liahona. Poloka ua mo e tolu. taimi pē ʻetau fasi, kae ʻoua leva ke māʻopoʻopo ʻetau fokotuʻutuʻu. Timi ʻa Toloa. Kole atu pē fakatātaaʻi atu muʻa e tēpile ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e tēniti mo e tēpile ʻoku kei ʻatā mei mui ʻi he tafaʻaki fakatonga hihifo. Kole atu muʻa ke mou kātaki atu ki ai. ʻOku kei ʻatā e ngaahi tēpile ko ia mo e sea ko ia, ke fakakakato atu muʻa ia. Toe pē ʻetau miniti ʻe 10 pea tūʻuta ʻetau fakalangilangi. ʻOku teʻeki ai pē mavahe ʻū meʻalele ko eni, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe anga fēfē ʻa e meʻa mai fakalangilangi ki loto ni. Ko e kole atu fakatātaaʻi muʻa e hūʻanga, koeʻuhi ʻe meʻa mai ai e fakalangilangi. My Time Production. Toloa! Lanu ʻo e moana, siʻi lanu ʻo ʻaonga. Lanu ʻo loto mo maʻa, maʻa ʻo ʻUa, pea mo Tonga. ʻAi loloto, ʻo loto mo motu. ʻE ʻami ʻa e moʻunga, makatini ʻa Moeʻunga. ʻI he toʻa ʻe holomui. Kau ki poki ʻo wale, ngaʻingaʻi ʻa e ʻulu. ʻOua ʻe ngalo ʻa e lē, pea pū, pea pū. ʻAi loloto, ʻo loto mo motu. ʻE ʻami ʻa e moʻunga, makatini ʻa Moeʻunga. ʻI he toʻa ʻe holomui. Ka ʻi ai ha ngāue, te u ʻi ai ʻi he kahaʻu. ʻOsi, ʻosi māmālie, ʻoua ʻe nū, ʻoua ʻe hanu. ʻAi loloto, ʻo loto mo motu. ʻE ʻami ʻa e moʻunga, makatini ʻa Moeʻunga. ʻI he toʻa ʻe holomui. Mana ʻo Paʻilia, ʻa Tonga mo e kahaʻu. ʻOtua mo Tonga ko e tofiʻa, puke ke maʻu, puke ke maʻu. Makatini ʻa Moeʻunga, ʻi he toʻa ʻe holomui. Makatini ʻa Moeʻunga, ʻi he Special dedication to all the Takuilau out there. Ke tau ʻaho eni. Check this out. Tulou ange mo fakatapu, kae ʻatā ange pea mo au, ke u talanoa ki ʻapiako, ki hoku mafu Takuilau, ʻikai ngalo ʻi hoku loto, ʻo tōʻonga ʻaho mo e pō, ʻo ʻoakoʻi homau ʻatamai ki he ʻilo pea mo e poto. Te u hiva pē hoku noa. Mālō, mālō. ʻOku ou kātaki pē. ʻI ai pē ngaahi teunga ia ko e tonu ke ʻasi he ʻaho ni. Ka ʻoku fuʻu māfana pē. ʻOku fuofua pē e pulukalamu ia ko ē ke takitaha ʻilo pē hono feituʻu ke ʻasi ai. ʻOku ou kole atu ke tau tauhi e maau he ʻaho ni, teʻeki ke houʻeiki sio pehē ʻa Niu Kōkai talu ʻene tupu. Naʻa fai kuo maʻuhala e kau fakaafe. Hili au ʻikai ke pehē e kolo ko eni. Kātaki e fānau ako netipolo, timi netipolo, Senior A, Kolisi Takuilau, mou lava mai ki he faʻahi ko eni ʻoku tuʻu mai ai ʻa e timi ʻakapulu he taimi ni. Fānau netipolo, talu hono kumi holo moutolu ʻanenai, mou kātaki ʻo talangofua. Siʻi lolo, vaʻinga loto mokomoko, fai siʻoana, ko e malimali katakata, ʻo mālō, muʻa sio mo e lava, mo e tuʻuʻanga, sio mo faingataʻa. Tala sio maʻoka ki he lea, mo e fuʻu fā, ko fie meʻa, polo a hala e malu, sine kafe, lanu ai pea ke ake, pea ke hifo. ʻI he fanga levale, mo e heilala, ʻo loto takau mole. Mālō. Mālō, kole atu muʻa, ʻoku toe pē ʻetau miniti ʻe 1 mo e miniti ʻe 3, sekone ʻe 30. Tūʻuta leva e fakaʻofoʻofa lāngilangi. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻalele ia ʻoku kei kau ʻi he foʻi matapā hū mai ko ia ki loto ni. Kole atu muʻa ke fakaʻataʻataaʻi, ʻoku ʻi ai e kiʻi fineʻeiki ko Fatai. Naʻe kole mai ʻe Tali ke fakahifo ʻene teuteu, kae ʻunu ʻene kā. Ko eni ʻoku aʻu ki he taimi ni, ʻoku ʻikai pē ke ʻunu. ʻOku ou tui au naʻe ʻikai ke ke ako koe ʻi Takuilau. Ko e faingataʻa mahino ia, ʻoku fiemaʻu ia, ko e kau ako ko ē ʻi Takuilau, lea fakatonga taha pē, mahino lea. Kole atu ʻunu muʻa e meʻalele ko ia, he ʻoku fihia fakataha mai mo e timi ʻakapulu. Mālō. Kole atu, kole atu fānau ako lolotonga. Fānau ako lolotonga, ke maʻu kimoutolu ki he tēniti he taimi ni. Fānau ako lolotonga, mou kātaki. Haʻu leva ki he tēniti he taimi ni. Kau matāpule. Tuku ange mai fānau ako. Nau kātaki mai ki he tēniti. Mei tūʻuta mai ʻetau fakaʻofoʻofa lāngilangi. Mālō. Fānau ako. Fānau ako, ke fanongo mai. Kole atu ki he fānau ako, fiemaʻu tautolu taimi ni. Kole atu he puleako, kau matāpule. Tuku ange mai muʻa e fānau ako lolotonga. Fakanofonofo mai ia ki he tēniti, kimuʻa e tūʻuta mai e langi e au. Mālō. Fanongo mai, fanongo mai. Takuilau. Fānau ako Takuilau. Meʻa ki lalo ʻi ha kiʻi pola hena. Ka ke mavahe mei loto ni. Kau fefine, feʻunga ʻetau tauʻolunga, toki tauʻolunga nai. ʻOku mei aʻu mai ʻetau fakalāngilangi. ʻIkai ke toe tā atu ha fasi he taimi ni, ka tau kiʻi fakamāʻopoʻopo fānau iiki, kiʻi taki atu ki tuʻa mei loto ni. Kakai ko eni ʻoku mou tuʻu mai ʻi muʻa ʻi he kau ʻakapulu, mou fakaʻataʻatā e feituʻu ko ia. Mou ʻasi mai ki muʻa ni, mou aʻu mai, lulu mai. Ko e kolosi fakaʻosi pē eni e foʻi tolu ko eni kolosi ko ē, ʻoua te kolosi mai he taha, he taimi ni. Kātaki ʻo takai hake ʻi he tuʻa tēniti. Kau fakaafe, ʻoku mou tōmui mai, kuo fonu ʻa muʻa. ʻOku haʻu heni ʻiate au ke fakaʻilo kimoutolu. Kiʻi kau kolosi mai ko eni, ka ʻoku fiu feingaʻi ʻa e ʻū meʻalele ke mavahe pea mou talangofua kimoutolu. ʻAuhi maʻu ē. Tauhi maʻu ʻetau fakalongolongo ai. Kiʻi talanoa leo siʻi pē. ʻOua te kolosi mai ha taha he loto he taimi ni. Ongo DJ ʻoua te tā fasi ia, toki tā pē ʻanai. Mālō, ko kinautolu ko ē ʻoku ʻi ai hoʻomou ngaahi ʻaitemi māfana, ko e ngaahi tauʻolunga, kole atu fetuʻutaki mai, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ke ke haʻu koe ʻo tala mai, ʻoatu e maika, ka ke toe fakamatalaʻi mai koe hoʻo ʻaitemi. ʻIkai. Ko e MC, ko au tokotaha pē. Kapau ko ha meʻa ʻoku ke toe tokanga koe ki ai pea ke tala ai, ko e lanu pingi ʻoku fiemaʻu. Lī ki he tēpile ka ke ʻoatu e maika. Kapau ʻe lanu mata, lanu pulū, ʻikai tali. Ko ʻetau ʻaho kātoanga ia ʻe pehē he ʻaho. Ko ia ʻe kole atu, ka ʻoku ʻi ai haʻo ʻaitemi, kātaki ʻo fetuʻutaki mai he taimi ni. Mālō. Mālō ko ʻetau fakalāngilangi eni ʻoku tūʻuta mai. Kole atu pē tau tauhi e molumalu. Kole atu ki he timi anga pulū mou kātaki ʻo teuteu leva. Ko e tūʻuta ʻetau fakalāngilangi, kole atu ke maʻu ʻaupito ʻetau fakaʻapaʻapa. Mālō ko ʻetau fakalāngilangi eni. Kole atu mou pasipasi kotoa mai ki ai. Meʻa mai. Meʻa mai he hau ʻa Rauta. Meʻa mai. Mālō. Kole atu ki he kapiteni e timi ʻakapulu pea mo e netipolo. Ko homou taimi eni, mou kātaki mai. DJ, taʻi mai ha kiʻi fasi kau ʻakapulu mo e kau netipolo, mālō. ko eni kei tau he pangai. ʻOsi taimi ke ke mavahe ko ē ki tuʻa kae ʻatā ʻetau kātoanga. Ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku mau talitali atu meʻalele ko eni ko e pasela ko eni loto ko ē lanu. Mata ko eni. Kātaki muʻa fakaʻuli. Fakaʻuli ko eni ko e pasela ko eni tau talitali ki ai. Ko e tuʻu ʻetau polokalama kole atu muʻa ki he. Tau kole atu. Ngaahi meʻalele kotoa pē ʻoku kei ʻi ai ha teu ai. ʻIkai toe fiemaʻu ko ē ke ke lava mai ki he pangai. Mālō ʻaupito. Havea Papatai, Vaituʻufufū, Malaʻahiva. Kole pē muʻa ke kamata ʻetau polokalama pea ʻoku ou kole heni ʻi he Pātele Tauhi Palokia, Pātele Lolesio Lakai. ʻEiki pē muʻa ka ne tāpuakiʻi ange hotau ʻaho. Fakataha mo ʻetau ʻilo hoʻatā, mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. ʻUluaki Kolinitō vahe 15. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene tuku ke tau ikuna. Ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi. ʻOku tuʻu maʻu kāinga, ʻoua ʻe veiveiua. ʻAi ke mou femoʻuekina maʻu ai pē ʻi he ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki. He ko e ngāue kotoa pē te mou fai maʻana, ʻe ʻikai ke iku launoa. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ko homau fatongia ia ke mau fakafetaʻia mo fakamālōʻia ʻa Hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke fakangatangata kiate kimautolu, faʻahinga ʻo e tangata pea mo e fefine, ka ko e ʻīmisi ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko ia ko homau fatongia ia ke mau fakamālōʻia Hoʻo ʻAfio, ko hoʻo kei fakaivia kimautolu, ke mau ʻiloʻi ʻemau fekauʻaki, ko kimautolu ko e kaungā fononga kimautolu. Kuo ngaohi kimautolu ke mau feʻuhiʻaki mo homau kaungā fononga, ke mau ʻiloʻi ko e fānau pē kimautolu ʻe taha ʻa Hoʻo ʻAfio. Mau fiefia ke mau fakafetaʻia ʻa Hoʻo ʻAfio ʻi he ngaahi ikuna kotoa pē ʻi heʻemau moʻui, ʻi he fai fononga ʻoku mau ʻi ai. He ko e ngaahi ikuna ko ia, ko e ikuna pē ia ʻi Hoʻo ʻAfio. Ko ia ʻoku mau fakatahataha ai ʻi ʻapi ko eni ʻo Niu Kōkai he ʻaho ko eni, ke mau fakafetaʻia mo fakamālōʻia Hoʻo ʻAfio. He naʻe ʻikai ke mau meimei lava ʻo fakahoko ha ikuna, ka ko e taʻeʻoua Hoʻo ʻAfio. Ko e ʻuhinga he ikuna ko ia ʻo fakatahatahaʻi mai kimautolu ʻi he ʻaho ko eni. Hangē pē ko e ikuna hoʻo ʻAlo he funga kolosi ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kimautolu faʻahinga tangata pea mo e fefine. He ʻaho ko eni, ikuna tatau pē ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ai kimautolu, ʻo mau ʻi heni fakataha ai mo e tumutumu ʻo e kau halaʻuta, ka ko e Tama Pilinisi Kalaniuvalu, pehē foki ʻa Pilinisesi Māsela, ke fai hono fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho ko eni, naʻe hanga Hoʻo ʻAfio ʻo fakaola mai homau lotolotonga. Mau fakafetaʻia he ʻoku mau ʻi heni pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, koeʻuhi pē ke mau fakamoʻoni ko e ngaahi ikuna ʻoku mau fakahoko ko e ikuna pē mei Hoʻo ʻAfio. Ko ia ai, mau ʻi heni pea mo e Vika Seniale, koeʻuhi pē ke mau tuʻu fakataha ʻo hanga e ikuna ko eni ʻo fakatahatahaʻi kimautolu ke mau ʻiloʻi ʻemau fekauʻaki. ʻE fakaʻīmisi pē ia ʻa hoʻo ikuna kiate kimautolu he fononga ʻoku mau ʻi ai. ʻOku ʻi heni e siʻi kau minisitā, ʻoku ʻi heni e kau puleako, ʻoku ʻi heni pea mo e siʻi fānau ako ka ko e kaungā vaʻinga, ko e kaungā feohi ʻi he ʻaho ko eni mei he ngaahi kolisi, ne fai fakafeohi mo kinautolu ʻi he laumālie ʻo e fiefia ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi Hoʻo ʻAfio. ʻI heni pea mo e kau taki lotu, koeʻuhi ke mau hoko ko e kau fakamoʻoni naʻe taʻeʻoua e ʻAfiona, ʻikai ke ʻi ai ha ikuna he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ke mau fiefia mo mau fakafetaʻia, mau momoi atu pē lāngilangi ki Hoʻo ʻAfio. Ko ia ai ʻoku ʻi heni e puleako, siʻi kau faiako, mātuʻa tauhi fānau, ko e fānau ako ʻi he ʻaho ko eni, koeʻuhi ke fakahā ʻenau fiefia ʻi he ikuna ko eni kuo fakahoko, ʻaki hono teuteu ha ngaahi polokalama ke fakahā ke fiefia homau loto. Ka neongo ia, tuku muʻa ke mau fiefia he ʻaho ko eni, ka ha ngaahi polokalama ʻoku fakatoto he puleako, ʻi he kau faiako, fānau ako. Mau kolea pē Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfio. Laumālie fiefia ke nofoʻia kimautolu. Tuku muʻa ke mau fiefia pē ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Tuku pē muʻa ke fakahoko e ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ko eni ʻi he malumalu pē toʻukupu nima māfimafi ʻa e ʻAfiona. Maluʻi mo ke tataki kimautolu he ʻaho ko eni. Ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa e tangata, ka mau toe momoi atu pē ki Hoʻo ʻAfio. Tuku pē muʻa ke mau toe ikuna pē ʻaho ko eni ʻi he laumālie pē ʻo e fiefia pea mo e melino. ʻOku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e fakafofonga kuo fai ʻe he puleako mo e kau faiako, mātuʻa tauhi fānau mo e fānau ako he ʻaho ko eni. Nau teuteu e ngaahi tēpile ko eni. Tēpile tatau pē ia naʻe hanga ʻe ho ʻAlo ʻo foaki mai ʻene moʻui ke moʻui tōnga moʻui mo kimautolu. Nau foaki he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ke talakiaki ko e ikuna ʻoku fakahoko he ʻaho ko eni, ko e moʻui kaungā moʻui pē, ko e kaungā fononga pē kimautolu. Ke vahevahe koeʻuhi ke ʻiloʻi ʻemau fekauʻaki ʻa kimautolu, ko e kau ākonga pē kimautolu mo e fānau pē ʻa hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, fai tāpuekina mai e fakalāngilangi, pehē ki he Palēmia, pehē ki he Vika Seniale, pehē ki he kau minisitā, mo kinautolu kotoa pē siʻi kau ngāue fakafatongia ʻa e puleʻanga ʻoku nau heni mo kimautolu. Siʻi kau faiako, kau puleako mei he ngaahi akoʻanga, mau fakatātā he ʻaho ko eni. Kae tautautefito ki he fānau. Naʻa ke hanga ʻo tufa e talēniti makehe maʻa kinautolu, ke nau hanga ʻo fakatahatahaʻi kimautolu he ʻaho ko eni. Kole atu tāpuaki mo kalasi tokoni maʻa kinautolu. Pea ke foaki ivi muʻa kiate kinautolu ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻoku nau fakahoko. Pea ko kimautolu eni, mau momoi atu ki hoʻo ʻAfio. Fakataha pea mo e fakamatavela ko eni ʻoku fakahoko ʻe he puleako, kau faiako, pea mo e mātuʻa tauhi fānau he ʻaho ko eni, momoi atu ki hoʻo ʻAfio. Toʻo, tuku mai hoʻo tāpuaki mo kalasi tokoni ki ai. Pea ka ʻilo ai e fakafakalāngilangi he ʻaho ko eni, pehē ki he Palēmia, kau minisitā ʻoku mau ʻi heni he ʻaho ko eni. Pea mo mautolu ni hono kātoa, ka mau tō ʻinasi mei ai. Tuku muʻa ke kei fakaivia ai pē kimautolu, ke mau kei hoko atu pē ʻemau ngaahi fua fatongia fakahoko e finangalo ʻo e ʻAfiona. Pea ko kimautolu ni hono kātoa, mau momoi atu pea mo e toenga e polokalama he ʻaho ko eni ki hoʻo ʻAfio. Ke fai tāpuekina mo ke tākiekina mo ke maluʻi ai pē kimautolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakamālō ki he Pātele Tauhi Palokia ʻi he ouau kamata ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku ou kole heni, ʻa ia 17 Toumoua, ko e Palesiteni ʻo e PTA, pea mo e Sea ia ʻo e Poate Ako ʻo e Kolisi Lolotonga, ke ne fakahoko atu ʻetau lea talitali ʻi he hoʻatā ko eni. Mālō ʻaupito. Tapu atu. Pilinisi Taluʻa Fokifili. Ko e tumutumu ʻo Kauhalaʻu. Fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. ʻEmau fale. Fakatapu atu ki he Palēmia ʻo Tonga, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Fakatapu atu ki he ʻEiki Minisitā Moʻui, Toketā ʻAmelia Tuʻipulotu. Fakatapu atu ki he Sekelitali Pule mo e Sekelitali ki he Kapineti, kātoa, mo e kau fakafofonga mei he puleʻanga. Fakatapu atu ki he Vika Seniale, Lutoviko Fīnau, kau moʻui fuakava mo Haʻa Lotu. Fakatapu atu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAkiola, ka ko e puleako ʻo e Kolisi ko Tupou mo e kau fakafofonga. Kau puleako, kau fakafofonga mei he ngaahi ʻapiako, mo e kau ʻakapulu mei he ngaahi kolisi kehekehe ʻoku mou ʻi heni he ʻaho. Fakatapu atu ki he tauhi palokia, Palokia Lapaha, Palokia Haʻasini, Palokia Kolonga. Fakatapu ki he talēkita ako ʻa e Siasi Katolika ʻa Soane Vahe. Puleako ʻo e Kolisi Takuilau, Sani Paula. Puleako ʻo e Kolisi Kēnana, ʻEka Hoka, ʻAuto Maua ʻAfinia. Puleako ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, Pātele Kosmani. ʻE kau makatuʻu ʻo e kolisi. Fakatapu atu ki he mātuʻa tauhi fānau. Kolisi Tutuku, mo moutolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻapi ko Niu Kōkai. Koeʻuhi ko e maʻalali ʻo e ʻaho fakafiefia ko eni. Fakatapu atu ki he faiako ʻakapulu ʻo e Kolisi Takuilau. Fakatapu makehe ki he kapiteni ʻo e Timi Hau ʻi he feʻauhi ʻakapulu fakakolisi ʻo e 2021. ʻI he ngaahi feʻauhi ʻa e ngaahi kolisi ʻi he taʻu ni. Vaitufufu. Makalangahia. Ko e mai kua faingamālie ke tali atu. ʻOku ou loto fiefia ʻaupito. Tapu Pilinisi, Lani Mau Sofia. Talitali lelei ʻa e feituʻu na. Ko e Palēmia ʻo Tonga. Ko e Vika Seniale. ʻI he kātoanga fakafiefia. ʻI he lava meʻa ʻa e kau ʻakapulu. Kae ʻumaʻā foki ʻa e lēkitolo ʻi he taʻu ni kolisi. ʻOku ou manatu ki he maau ʻa Loʻau. Langakali ʻo Lotolapa, kita Kuilau mo Heilala. ʻAho Panilolo, ka Tūmua ke ta tālanga. He kuo siu ʻa e folau mei he fatafata māfana. ʻOi, kuo ne ʻave ʻa Sioto Kakala. ʻOi fakapō, he ʻikai te u lava. He ko e ua, kuo hoko ʻo taha. Tauange ke mou maʻu ha ʻaho fiefia he ʻaho ni. Leveleva e fakahoha. Mālō. Fakamālō eni ki he Palesiteni, pea mo e Sea ʻo e Poate Ako ʻa e, ʻoku kole leva eni e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻe he Puleako ʻa ʻene lea fekauʻaki pea mo e ʻapiako. Pea ʻi he taimi tatau pē, kole atu teuteu mai e ngaahi kolo. ʻAitemi ʻa e poloka ʻuluaki, poloka ua, poloka tolu, poloka fā, Hala Taha, Hala Liku, Vahe Kauvai, ʻApifoʻou, ʻe hokohoko pehē ʻetau ʻaitemi, ʻe vavevave pē ka ʻoku ou fakaafeʻi e Puleako, Sitani Paulo Mahe, ke ne fakahoko atu ʻetau lea hono ua he ʻaho ko eni. Mālō. Fakamalumalu atu pē ʻi he ngaahi fakatapu, ʻi he muʻaki lea, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. ʻOku ou tuʻu hake pē ke u fakamaʻalaʻala atu ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni ʻoku tau lōnuku ʻi Niu Kōkai Takuilau. ʻUhinga ko e hisitōlia foʻou kuo tohi ʻe he fānau ako Takuilau ʻi he malaʻe ʻakapulu. ʻOku ʻikai ke taha pē ʻa e ʻaho ni. He ʻoku kau mai ia mo e feʻauhi netipolo. Ko e talu hono fokotuʻu ʻo e ʻapiako ni ʻi he taʻu 1975, mo ʻenau kau atu ki he Maʻimoa ʻAkapulu. Naʻe fele pē ngaahi ikuna naʻe fakahoko, ka ʻi he ngaahi timi iiki ange. Naʻe ʻalu pē ʻo aʻu ki he grade 5. Ka naʻe ʻanefē ia ʻe lava ke hoko atu ʻa Niu Kōkai ke kau ʻi he feʻauhi mo e fanga ika taʻane ʻo e moana ʻi he malaʻe ʻo e ʻakapulu ʻi he lēvolo ʻo e senior grade. ʻA ia ʻoku talitali mai mei ai ʻa e Kolisi ko Tupou, Kolisi Tonga, Kolisi ko Liahona, pea mo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ngaahi kolisi tālā ia ʻo e malaʻe. Pea ko e vakai ki ai ha kiʻi ako siʻisiʻi pehē ni fau, ʻoku hangē ia ko e tuhu ki he ʻumata. Hili e taʻu ʻe 46, ka ʻoku malava pē ʻa e taʻemalava. Kae fai e ngaahi fokotuʻutuʻu ki muʻa. Ka te u talanoa pē ki he vahaʻa taimi naʻa ku kamata ai heni, ko e 2013. Naʻa ku kole ange ki he sea ʻo e poate, ʻe anga fēfē nai ke tau kiʻi ikuna ʻa e feʻauhi ʻakapulu ʻa e senior grade. Naʻa ku ui tokoni ki he niʻihi e kau tangata ʻo e malaʻe ʻakapulu mei he Kolisi ʻApifoʻou, hangē ko Halatau Vaihū, ke nau tokoni mai ʻi fai hono feingaʻi ʻo e misi ʻoku fakamohe mei ʻulu ʻi he fakakaukau ʻa e motuʻa ni. Naʻe lele mai pē, naʻe ʻikai ke fuʻu lele ʻi matangi, ka naʻe ʻikai tuku e fakakaukau pea mo e vilitaki naʻe fai. Naʻe aʻu mai ki he taʻu 2017, naʻe fokotuʻu ai he Kolisi Takuilau ʻa e hisitōlia maʻongoʻonga, ko ʻenau aʻu ki he semi final ʻa e feʻauhi tatau. Pea ikuna ʻi he Kolisi ʻApifoʻou pea mo e Kolisi ko Tupou. Ka naʻe fai e tāketi, ʻi fai e leva ha hifo ki ʻuta. Ka ko e meʻapango, naʻe ʻikai fuʻu poupoua ʻa e fakakaukau ko eni mei he ngaahi vaʻa fetauʻaki ʻo e ako, ʻo iku ai pē ko e koto Laufānoa. Ka naʻe toe tauteaʻi kimautolu he Kolisi ko Tupou ʻi he semi final, ʻo mahino ai ʻemau palafu naʻe fai ʻi he takai ʻuluaki. Ne mole e faingamālie naʻe fai ki ai e ʻamanaki. Ka kuo fai e ongosia ʻo aʻu ki he semi final. Ka naʻe fakakaukau pe ko ʻafē ʻe toe fai ai ha feinga ʻi he vaeua ʻo e taʻu kuo ʻosi, ʻe fai ai e kamata fakakaukau ko eni ʻi ha kiʻi faikava pē ne fai ʻi Kolonga mo e tokotaha kolisi tutuku pē, kātaki pē, ko Fakaʻosi Maama. Naʻa ne ako ʻi Toloa, pea ne fakaʻosi mai ki heni. Pea mo e tokotaha ko Pētuli Matileʻo. Ko e kamataʻanga ia ʻo e fakakaukau, pea naʻa ku kole ki he ongo tangata ko eni. Kapau ʻe kiʻi sila tuʻo taha pē ʻa Takuilau he foʻi vahaʻa taimi ko eni ʻi he taʻu 2025, kuo ʻosi feʻunga ia. Meʻapango ne hili e faikava naʻe ʻikai ke toe feʻiloaki mo hoku ongo tokoua. Ka naʻa ku kamata fakasiosio ha ngaahi feituʻu kehe ke lava fakahoko e fakakaukau ko eni. Kamataʻanga e touʻu ʻakapulu e taʻu ni, naʻa ku fakangāueʻi mai ai e tokotaha ko Sikei Lātū ʻo ʻoange ki ai e fatongia, e faiako ia ʻi he timi. Pehē ki he tokotaha ko Tomu Tau. Ko e faiako ʻakapulu tutuku ʻa e Kolisi ʻAhona. Maʻu Kakala. Pea mo e maʻu tokoni mei he kakai kehekehe kau ai ʻa Halatau Vaihū, Seni Vehala, mo e kakai kehe pē naʻa nau advice kiate au ʻa e ngaahi meʻa ke fakahoko ʻi he coaching team. Naʻa mau lele mai ʻo kau he meʻa naʻa ku kole ki he fānau vaʻinga, ʻoku ou fiemaʻu ke u mālohi ʻi ʻApifoʻou. Pea ka hili ia, mou faʻiteliha kimoutolu he toenga ʻikai ke u toe kau au. Ka naʻe ʻomai he tamaiki e kole kātaki ke pāpē. ʻOku ʻikai ko ha fakahua ko e fakamata. Hili e mālohi ʻi ʻApifoʻou naʻe ʻi ai e meʻa naʻe ʻata mai he tuʻa meʻa ko ia. Naʻa ku toe kole ange kau tangata faiako mo e timi ʻakapulu. Meʻa ni he ʻikai ke tau toe lava ki he ʻakapulu. Pea naʻe fai pē ʻunuʻunu ko eni ʻo kole kia kinautolu. ʻOsi pē semi final, tau taipola. Pea tau mātuku ki he ngaahi feituʻu ʻoku tau taki haʻu ia. Naʻa mau luelue pehē ni pē ʻo aʻu ki he fainolo. ʻO maʻu ai ʻa e kiʻi mataʻikoloa taʻeʻamanekina ʻoku tau kātoangaʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi palani mo e fokotuʻutuʻu ngāue naʻe lahi hono ngaahi kole. Naʻe kamata e fokotuʻutuʻu ko eni, ko e toko nima pē naʻe maʻu ʻi Takuilau ke fakahoko e fakakaukau. Ko e ō mai mo e toko nima, ʻe fai halanga toi. Kamata ke u lele ki he Montfort, fakasiosio holo, ko e kiʻi tamaiki kei taʻu vaʻinga pē, muimui pē he lao, ko e lao pē eni ʻoku ou lele ai. ʻE maʻu mai mei ai fānau ʻe ua. Pea u afe hake ʻi, pea ke u afe ki ʻApifoʻou naʻa loto mamahi hake, kau tuʻu pē mei he ʻā, kole ki loto ki he kau leka ʻApifoʻou, ke ʻi ai ha taha ke mālie ke ō mai, ke ngai. Pea kalokalo kātoa e. Pea u lele mai ki heni, ʻo maʻu lelei pē au e fika ʻi Puleako Vavaʻu ko e toko ua. Pea u kiʻi tā ki ai, tokoni mai kiate au. Kiʻi ngai, take, maʻu. Pea ʻio mai e tangata, pea ko e ʻuhinga ia ke tau ʻi heni ai he ʻaho. Fakapuna mai e toko fitu, fakapuna mai e toko fitu. Tokoni pē au. Ko e ʻuhinga ke maʻu e meʻa ko eni. Pea u ʻi heni Puleako Vavaʻu. Kau ka toe tangi atu he taʻu foʻou, tangata. Ka ke toe tokoni mai. Ka ta toe fokotuʻutuʻu ʻo ua. Tuku kehe ka faʻu ha lao ia. ʻI tapu ʻaho mou tokoni mai. ʻOku ou fakamālōʻia lahi ʻa e ngaahi tokoni naʻa mou fakahoko. Taimi naʻe aʻu ai e feʻauhi ko eni ki he quarter final, fonu e ʻaisi ʻa e ʻakapulu, fonu ʻi tuʻa, kole he ngaahi kaungāʻapi ke tuku ai. Ka ko e uike ʻe valu naʻe kamata mai ai. ʻO ha kiʻi meʻi moa kilo ʻe 5. ʻIkai kiʻi fānau ko eni. ʻOku ʻalu ki ai e fakakaukau ʻi he hoko atu ʻetau maʻimoa he taʻu foʻou, ʻeku vakai atu ki hoʻomou fiefia, kapau te mou kiʻi fakakakato mai pē fanga kiʻi meʻa ko ia ke tau toutou pehē ni pē kitautolu. Taʻu kotoa, ʻe ʻoua leva ke mou foʻi ka toki tala mai ke tuku. Fānau vaʻinga ʻakapulu mo e netipolo, ko e netipolo ʻoku ʻikai ke u fālea ki ai he kuo lahi pē sila ia ʻa Takuilau he netipolo. ʻIkai ko ha meʻa foʻou eni ia ki he ʻapiako ko eni. Ka ko e meʻa pē ko e taʻu eni ʻe 20 ʻene pulia. Fakafuofuoloa, ka ʻoku hangē pē ia ha toe kamata foʻou. Ko e kiʻi timi ko eni pē ia vale, ʻikai ke nau fuʻu lalahi pē, ka nau kiʻi sino mamafa ange he ngaahi fiemaʻu ko ē ʻa e kolo. Ka naʻe kehe ʻa e taimi naʻa nau fakafōtunga ai. Ko ʻetau fānau ʻakapulu, ko ʻetau tangata kimoutolu ko e Helo mo e Mateaki. Ko e fatongia kuo hūfaki ki homou uma. Ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ko e fakalotolahi mo e fakaʻaiʻai ʻe ʻave ki hoʻomou fānau, makatuʻunga ʻi he holi ʻa e ʻapiako ke nau maʻu e faʻahinga kakala ko eni. ʻE pā fokotuʻu atu mei he motuʻa ni. Ka faingataʻa ʻe ʻoku kau mo hoʻo moʻui. Ke ʻoku fakakaukau ke luva. Ke tau maʻu e misiona faingataʻa ʻoku tuku mai ke tau fai. Ko e lea fakalotolahi pē naʻe fai, ka ko e ʻamanaki ē naʻe ʻikai ke ʻi ai. Ka ʻoku mou fakafehālaaki ʻa e fakakaukau ʻa e motuʻa ni ʻi he ʻaho ni. ʻEku vakai hifo ki hoʻomou ngaahi tohutaʻu, kei toe lahi ʻaupito. Ka ka fakakaukau ke ke hiki ki ʻapi foʻou, kātaki he ʻikai ke ʻoatu haʻo toe hiki. ʻOua te ke hiki ki Toloa. He kuo ʻosi ʻita Toloa he tau mālohi he taʻu ni. Ngaahi kovi ko ia. Tatau pē mo ʻAtele mo Liahona. ʻE feituʻu lelei taha te talitali koe. ʻE kolo Kanivala. ʻO inuinu vai pē, ʻunuʻunu loto ki ai. He ʻikai ngalo ia he moʻui ʻa e toʻutangata ko eni, ʻe ʻaho ni, ʻi Takuilau. Ko e tā sīpinga lelei kiate kinautolu. Ke nau foua ha hala pehē ni ʻi he kahaʻu hake. ʻI ha taimi vave mei heni. Ko e hā e founga, ko e hala fononga ʻo e kahaʻu. Ko e kiʻi timi ʻakapulu ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau meʻa hikihiki. ʻAmusia e fanga laione malaʻe ʻakapulu. Fai ai ʻenau kaukaua pea nau toe ala nautolu ki he uka. Mou vakai ange pē ki he ngaahi veʻe malaʻe ʻoku laku ai e ngaahi foʻi letaʻi loli. Ko e meʻa hikihiki ia ʻa e Kolisi Takuilau. Puna loto ange pē pehē ange mai. ʻE lava he ngāue lelei kuo fokotuʻu he ʻaho ni ke ne solova e fakakaukau ke fakakakato muʻa ha kiʻi foʻi ukamea mo ha kiʻi fale. Ke fai ai ha fakafefeka ki he tauʻaki tangata ki he kahaʻu na. Ke tuʻu haʻatau kiʻi gym ʻi ʻapi ni. Ko e koloa mahuʻinga ia ke maʻu. ʻAmusia e vaotā koula. ʻOku faʻa lele atu ki ai kuo nau maau kinautolu. Kotoa e ngaahi ako lalahi he malaʻe ʻakapulu. ʻOku maau pea lava e ngaahi polokalama ko ia. Tuku kehe kitautolu, tau lava pē ʻo hū atu ʻi he mamahiʻi pē, ka mo e kātaki, mo e ʻofa, mo e ongoʻi. Ko e ngaahi meʻangāue pē ia, ka mo e meʻatau naʻe fai ʻaki e ikuna e ʻaho ni. Ka pehē pē, ʻene ʻai taʻehikihiki, pehē pē ka hikihiki. ʻE holo kotoa e ʻai te u faiva. Hono tui he kau tangata ko ē. Ko e fokotuʻu fakakaukau atu pē, kau kolisi tutuku, ʻoku sio ki hoʻomou fiefia he ʻaho ni. Hangehangē te mou ʻilo mai kiate au kau ka kole atu ha meʻa. hangehangē. Pea kapau heʻikai, ʻoku ou kole atu ki he Kolisi Tunukuapoʻou, vaheua mai hoku kiʻi foʻi ukamea, mau kiʻi ngāueʻaki. Ko e taha ia e ngaahi fakakaukau ke hala fononga ʻetau tau ʻakapulu, maʻimoa ʻakapulu ʻi Hahake. Pea mo e Kolisi Takuilau. Ko e fokotuʻu atu ke tau fokotuʻu ha kalapu ʻakapulu Mālisi ʻi Takuilau. Ko e hisitōlia ʻo e ʻakapulu Mālisi, ʻoku ne fakamanatu ʻa e feituʻu naʻe ngāue ai e kautaha Ferreira, Mālisi Brothers. Pea ka lava ʻenau fai fatongia kuo nau mavahe, kau ia e mahuʻinga kuo nau tuku. Fakamanatu atu kinautolu pea fokotuʻu e kiʻi kalapu ʻakapulu. Pea ʻe kau ia ʻi he fakatupu vahe Hahake ki he kahaʻu. Ka ʻoku kau ia ʻi he fakakaukau, mātuʻaki faingataʻa fau ke fokotuʻu. Pea ʻe fiemaʻu pē ha kau tangata ʻoku nau loto toʻa mo kātaki lahi ke nau fai e fakakaukau. Ko e hanga atu ki he taʻu 50. Ko e hā e ngaahi meʻaʻofa te tau foaki maʻa e ʻapiako ʻi he ʻamanaki fakamanatu hotau taʻu 50? Kuo lava fokotuʻu ʻetau Form 7, neongo ʻa e ngaahi pole mo e faingataʻa lahi ʻi hono fakaangaʻi ʻo pehē heʻikai lava ke fokotuʻu ʻetau Form 7. Ka ko eni kuo lava. Pea ʻe fakahoko e sili ʻi he taimi vave pē mei heni. Ko e ikuna eni ʻo e ʻakapulu pea mo e netipolo. Ko e ʻakapulu ia, hangē ko e faohaʻa ʻoku taʻepau. He hangē ko e lau ʻa e lea, pehē ange mai ko ha Siu pē ki tuʻa Tonga, ke toe foki mai ʻo ka fuofuoloa. Ka ko eni ia, mahalo pē heʻikai. Ka ʻi he ʻaho ni kuo tau lava ʻo meʻaʻofa ki Liu Kōkai ʻa e ipu ʻo e feohi ʻakapulu. Naʻe ʻosi hotau ivi hono feingaʻi he taʻu eni ʻe 46. Fakamālō kuo maʻu. Ko e meʻa hono tolu ʻoku ou fokotuʻu atu, ʻa ia naʻa ku paoha ki ai, ke tau fokotuʻu muʻa ha sport academy maʻa e ʻapiako. Pea ʻe launch ia ʻi he māhina ka tuʻu, pe ʻe te mou loto ki ai kau Kolisi Utuku pe ʻikai. ʻE kamata ia. Ko ʻetau ngaahi sivi, ʻe ola lelei pē ngaahi meʻa kuo hili. Ka ʻoku hanganaki mai sivi ʻo e taʻu ni. Ke tau langa muʻa ha ngaahi fale nofo, ke nofo ai ʻetau fānau sipoti, pea mo e kau sivi, ʻo ʻikai ke nau toe fakamokosia holo ʻi he ngaahi loki ako. Pea toe tufa holo kinautolu ʻi he ngaahi ʻapi, tautefito he ngaahi taimi tau fiemaʻu ai. Pea mo e ngaahi fiemaʻu kehekehe pē ʻoku fiemaʻu he ako. Ko e lisi ʻoku ʻiate au heni ke u fakamālōʻia e kau tangata mo e kau fefine naʻa mou tokoni ki he ʻakapulu ʻa e kolisi, ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻoku fuʻu lōloa ʻeku lea. Ka mou faʻa sio pē ʻoku ou faʻa lea he kiʻi polokalama letiō, ke ui ai kimoutolu. Ko e niʻihi pē ʻoku ou fiemaʻu ke u acknowledge he lea ko eni, ko kinautolu e kakai mei he ngaahi kolisi kehe naʻa mou tokoni mai. Sosifa Palelei, ko e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Manu Manuofetoa, ko e Kolisi Tutuku ʻo e Tupou High School. Pātele Kelekōlio Misiloi, pea mo e kau ākonga ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko kimoutolu naʻe lahi taha hoʻomou tokoni ʻetau timi ʻakapulu Takuilau. Viliami Maka, pea mei Longoteme nofo ʻAositelēlia, pea mo e kau kolisi kehekehe pē. ʻOku ou fakamālō atu ʻi hoʻomou ngaahi tokoni. ʻOku ou fakahā atu e fakamālō ki he tumutumu Kauhalaʻuta, Pilinisi Niumalu Otopiti, ʻi he aʻutaki mai hoʻo fafanga mo hoʻo fakalotolahi ki heʻetau timi ʻakapulu. Pea hoko ia ko e ivi lahi. ʻOku ʻikai toe ongoʻi ha tamasiʻi ia kuo helaʻia. Pea tau iku ai ki he ola fakafiefia ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. ʻE aʻutaki mai ʻa e fafanga mei he houʻeiki. Ko e koloa mahuʻinga ia ki he ʻapi ni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Kolisi Takuilau, fakamālō loto hounga moʻoni ki he ngaahi tokoni kotoa pē, pea fiemālie ke mau lava atu ʻo ʻaʻahi atu kiate koe. Tangataʻeiki Palēmia, Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ko e fakafofonga Tongatapu 10, ʻoku ou fakamālō atu ʻi hoʻo tali ʻa e fakatangi ʻoku fai atu ki he feituʻu na he taimi lahi, ke ke ʻafea e ʻapi ko Niu Pōkai ʻi honau ngaahi fatongia. ʻOku ou fakahā ange mai pē e kau ai e feituʻu na ʻo tokoniʻi e ngaahi fakaʻamu mei ho kolisi ʻoku tuʻu ʻi ho vāhenga. Pea ʻoku mau fakatuʻamelie ki he fili kuo ʻamanaki ke fakahoko, ke hoko atu ke tau ngāue fakataha, ke langa hake ʻOku ou kole fakamolemole atu, ʻe fuʻu lōloa ʻeku lea, kau mamata mei he ope, kole fakamolemole atu ʻikai ke ui homou hingoa, kamata ke longoaʻa e kakai fuʻu lōloa ʻeku lea. ʻOku ou ʻofa atu ki he kau fakaafe kotoa pē, ʻi he tuku homou taimi ka mou ʻafea Takuilau, ke tau kātoangaʻi ʻa e hisitōlia kuo tohi ʻi he pepa ʻo e hisitōlia ʻo Niu Pōkai. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. ʻOku ou fakamālō heni ki he puleako, ʻene ʻoatu ʻa e lea māfana ʻo e ʻaho. Hangē ko e meʻa ko ia kuo ne lave ki ai, ko e tafu ni ʻo e malaʻe he taʻu ni, ʻa e sila, pea ʻe hokohoko pehē atu ai pē ia ʻi he taʻu hokohoko ko eni ʻe fā. Mālō ʻaupito, kau ʻakapulu mo e kau nifo. Mālie ko eni, kamata leva ʻetau ʻaitemi, pea ʻoku fakalea pehē mai. Kole mai he tauhi palōkia Tonga. E laʻā, ʻoku hopo ia mei he hahake. Pea ko nautolu te nau tafi malaʻe. Meʻa ai pea mo e Palēmia ʻo Tonga. Ko ia ai. Palōkia Kolonga, ko homou taimi eni. Kole pē ki he pātele tauhi palōkia, ke ne fakahoko atu ʻenau ʻaitemi. Mālō ʻaupito. Ko e tekiteki ʻenau ʻaitemi, ʻenau tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 1500. Pasipasi kotoa mai ki ai. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē ʻetau fakatapu kakato, nua pea mo e lotu. Ka mo e motuʻa ni ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Molemole pē ʻAnifa, fakalōloa ʻo Pangai. ʻI kāingalotu pē eni mo e kau kolisi tutuku. Mo e palōkia Kolonga, ʻa ia ʻoku kamata ai mei Nukuleka, ʻo aʻu ki Niutōua. ʻA ia ko e kiʻi ʻaitemi ko eni, ʻa e kiʻi koini ʻe maʻu ai. Kiʻi tokoni ia ki he puleako Kelana, mo e fānau kotoa pē, naʻe lava mai mei Vavaʻu. Tokoni mai ki he fatongia Kolisi Takuilau. Fakaʻamu atu, mālō ʻaupito. Fainga fasi pē. mai ke tau toe kai. Ko e tōʻonga ko e maau, ko ia ia ʻe hoko. Mālō. Ko e ngaahi kolonia eni, tapu malaʻe ai ko e Palokia Kolonga. Mālō, mālō. Fakamālō atu ki he Palokia Kolonga. Mālō. Mālō, teuteu mai, poloka ua. ʻE pehē pē ʻetau ngaahi ʻaitemi, ʻetau ngaahi fakameʻite. Koeʻuhi ko e taimi ʻo e fakalāngilangi, ʻosi kuata mei he 2. Kole atu poloka ua, ka ʻoku ʻi ai pē ha tauʻolunga ʻoku faingamālie he taimi ni, ko e taimi eni. Fakamālō atu foki he toʻu ako ko ia ʻe 98. ʻOku ʻiloa ko ē ko e Kau One. Ko nautolu ʻoku nau sponsor ʻa e DJ pea mo e live screen ʻi he ʻaho ni. Ko ia ai fakamālō atu ki he toʻu ako ko ia 98. Pea ʻoku ʻiloa ko ē ko e Kau One, ki he palesiteni pea mo e ako tutuku ko ia, mālō ʻaupito. Teuteu mai, tauʻolunga hoko, poloka ʻuluaki. Ka ʻikai kuo ha poloka hena kuo maau ʻo mou taimi eni. ʻIkai ke toe tali ʻetau polokalama. Tā mai ke kisia. ʻIkai ke tau hokohoko ke tau fakahokohoko naʻe ʻoatu. Maau pē ko e kamata leva ia. Mālō. One, two, one, two, three, four. Hey, કેમ છો? મજામાં છો? Ko e taʻunga ko eni fakafalala mo mautolu kotoa pē mo e ʻaho ko eni. Ko e taʻunga māfana pē eni mo ʻoatu ʻa e kakai. Ko e poupou ki he fakafofonga ʻo e pole ki he kanititeiti, Kape Lamata, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Tongo ʻi Lamahani. Pea ko e tekiteki ʻo e taʻunga ʻa e poate, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e poupou pē, ko e fakamokomoko ʻa e fānau ki he ʻakapulu. Ko ia ʻe kole atu Kape Lamata, ke ke meʻa mai ki loto fakahoko e taʻunga, meʻa mai mo e kau fakafofonga poate kotoa pē, pea pehē ki he tokotaha ko eni fakalea atu, ko e poupou fefeka ki he poate ko eni ʻa e kakai. Pea ko e next love. Mālō hoʻomou meʻa mai ʻo poupou, ʻo fakahā atu, tā mai DJ ha faʻahinga fasi pē. Fakamālō atu he ʻaitemi ko ia. Kole atu teuteu mai ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa e ʻōfisi ako, pea ʻe hoko atu leva e tauʻolunga ko ia mo e lea mei he kapiteni ʻa e timi. Mālō. DJ, taʻi mai ʻetau fasi. Mālō. Ko e tauʻolunga ia ʻa e ʻōfisi ako ʻa e siasi. Talēkita ako ia mo e tokoni. Mālō e kotoa pē ʻōfisi ako. Ko mo tai. Mālō, faingamālie ko eni ʻe ʻoange ia ki he Falefā, kia Soakai. ʻEne fai atu ha kiʻi lea pea mo e kapiteni ko ia e timi. Pea ka hili ia ʻe hoko atu ai pē pea mo e ʻaitemi e kapiteni. Mālō. Tapu pea mo e Takafaʻuelangi ʻoku ʻafio mei loto Takau. Tapu pea mo e tumutumu ʻo Kauhalaʻuta. Tama Pilinisi ko Kalauni Mau Fakafili. Kaeʻumaʻā Pilinisesi Māsela. Tapu pea mo e Vika Seniale. Tapu pea mo e Palēmia ʻo Tonga. Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Tapu ki he Tokoni Puleako, Bosco Tupou. Kaeʻumaʻā siʻono fānau ako. Tapu ki he ngaahi haʻa fakaʻalunga ʻo Tonga. Tapu pea mo e kau moʻi fuakava. Tapu kia Havea Pakatai mai Tuʻutuʻu. Tapu ki he tangataʻeiki. Tapu mo e kāinga kotoa pē ʻoku tau tefua ʻi he ʻapi ko Niu Kōkai, hoʻatā ko eni. ʻOatu e fakatapu makehe ki he timi ko i Takuilau. ʻA ia nau fakahoko e ikuna fakahisitōlia. Ko e kiʻi motuʻa ko eni tuʻu ko eni ko e kapiteni ia ʻo e timi. ʻO e kiʻi moʻopu. Ke fakaʻohovale ki he motuʻa ni. Tama Pilinisi. Kae ʻumaʻā e tama Palēmia. ʻOku fanongo. Ke sio he ʻaho kotoa pē, ʻe fanongo ki he mokuna ko eni hono hingoa ne ʻasi tau pehē. Monū Paseka. Ke ʻohovale. ʻI ai ha tokotaha ʻi he fāmili ko eni, ʻo ʻasi hake, tafaʻaki ko eni. Lele atu pē mo e kiʻi mokopuna ʻe taha naʻe lele atu, fai fatongia. Sipoti ʻOlimipiki Siapani, Malia Paseka. Ko e tau tama kātoa pē. Ko ia tama Pilinisi, kae ʻumaʻā tama Palēmia. ʻIkai ke ʻi ai haʻaku tō fatongia ʻe tonu pē. He ko vale hoku loto he lea. ʻAho ko ē. Ko e monū ko eni kuo tō mai ki he siʻi fāmili. Taʻeʻiloa. Taʻeʻiloa he malaʻe ʻo e ako. Kae mo e ʻapiako. Motuʻa ko eni naʻa fakapūmau, ka naʻe ʻikai fakapūmau heni. Motuʻa ko e tutu mai ia pō. ʻA e motuʻa ko eni. Fakatalanoa lōloa ke te fakatalanoa ki ʻapoʻou. Ko ia e kiʻi lea nounou fakahoko atu. Tama fakalangilangi, kae ʻumaʻā e Palēmia. Kiʻi ko eni e fakahohaʻa. ʻI ai mo e kiʻi fatongia fakahoko atu. Ka mo e siʻi mātuʻa, mo e mātuʻa siʻi fāmili. Ko ia e fakahohaʻa fai, ʻi ai ha tō fatongia so kai tō nounou. Kole ke u hūfanga atu he tala malu e fonua mo e lotu. ʻE meʻa mai malanga kau tatau atu. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu ʻosi. Kae ʻatā muʻa pea mo e faʻē Tuʻana. ʻI he fakahoko atu e fatongia ʻo Soakai ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ʻe vale ia tama. Ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ia ʻo e fiefia. Taʻahine Pilinisesi. Ko e taʻahine ʻo e foʻi lōloa. ʻAho ko eni ʻoku ke maʻu e fāmili Masimani, fāmili Paseka, kae ʻumaʻā e fāmili e faʻē mei Hoʻua. ʻIkai ke ʻi ai haʻate maʻu. Ko e kiʻi tola pē 5000. Ko e kiʻi tekiteki. Ko e kiʻi tamasi ko eni. Pea mo hono kiʻi pulupulu, ko e tuʻunga ʻene taʻalunga ko e 48.5, pea mo hono pulupulu. Kole pē ke u fakamolemole atu. Ko e hā haʻaku fai fatongia tafe ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku kole fakamolemole atu. Tuku muʻa ke foaki e koloa ko eni, ko e siʻi pulupulu, ko e kāinga ʻo Masela, mei he Lolo Halae. vai ko fakalavelave, fakalavelave ki loto, ko e Kole atu DJ, taʻi mai e fasi e lolo. Kole atu ki he puleako ʻa e Kolisi Kēlana. Koloa eni tauhi atu ko eni. Kole atu DJ, taʻi mai e fasi. Siʻi lolo, maʻunga loto mokomoko, ko e fai siʻo au, ko e malimali katakata, ko mālō, muʻa sio mo e lava, mo e tōʻanga, sio mo faingataʻa. Mālō atu, mālō muʻa, happy. Kae ʻumaʻā e fānau ako kotoa pē mei he Lolo Halamalu. Te tau hoko atu leva ki he Kolisi Foʻou mo ʻenau ʻaitemi, mālō. Fakafetaʻi, Vai Tuʻufufu. Kae ʻumaʻā Makalahiva, tulou atu pea mo Pangai. Kae tuku ke u ʻoatu e kiʻi vakavakaʻame Kolisi Foʻou. Vai Tuʻufufu, tau polepole he ngāue lahi kuo fai. Ke ke maʻu ia ha meʻa ʻe feʻao. Ko e kiʻi paʻanga pē ʻe 999, sēniti ʻe 9. ʻO ia kole atu, ʻapi foʻou kotoa pē ʻoku ʻi heni, mali ki ʻapi foʻou, ko e tutuku. Mo ia kotoa pē ʻoku meʻa mai ni ʻo pē, ko tau fasi ē. Mālō, tau mafasi. Kole pē muʻa, kole pē muʻa ke u fakatulou atu. Kiʻi miniti pē taha mau kole, tau ako 79. Kole pē muʻa ke miniti pē taha. Kole pē ko e mau tālunga 79. Foki ia mai Kolisi ko Tupou. Ke nau fakamokomoka, ke nau foki. Teʻeki tālunga 79, paʻanga 1000. Kole pē ke fakamokomoka mei kava. Lava mau atu e tekiteki tālunga. Kise? Pasi pē mei Toloa. Kole atu DJ, pasi mai, pasi kona. pulopula naʻe fakaili pea ʻoku lolotonga fakaili he ʻapi ko Niukōkai. Pule ʻo e Kautaha Malia ʻOsēnia, Setefano Mataele, ko e fatongia mai mei Fisi. ʻI he ʻaho ni ko e ʻemau pule fakavahe ʻoku ʻi ai hono hoa heni mo ʻene tokoni, Sia pea mo Viliami Sisipā. Pea ʻoku ʻi ai e matāpule lahi tangata mo e fefine, naʻa fakatolele mai mei Kauvai, kae ʻumaʻā e tokoni pule ako. Ko ia ai, mau fiefia he ʻaho ni, ko ʻemau lukuluku, ʻoku loto taha pē finemātuʻa ko e kiʻi vala ʻe foaki ia maʻa e pule ako mo e tola ʻe 1000. Fakamālō atu Sani Paulo, naʻe kamata ko ē maʻu siko mo tau mai pē ako he ʻaho ni. Mālō. Mālō. Kole atu ko ʻene hili pē ʻaitemi ko eni, ʻe hoko atu leva e sinaʻe. Pea hoko atu leva ki he meʻa ʻe fakafakalanga. Mālō. DJ, taʻi mai fasi ko ena. ʻOku ʻi ai e fakalava heni ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa e Palokia Kolonga. ʻE Petuliki Mafileʻo Fakaʻosimaʻamo. Soi Kakai, ʻo ʻalu hake ʻo paʻanga 3000, mālō. DJ, taʻi mai fasi ko eni, mālō. Pea kole atu kia Lomuʻeiki, ko e hili pē ko eni, ʻe hoko atu leva ki he kolo lava, mālō. Kātaki ʻo tuku hake ʻetau DJ, DJ. Ngaahi kiʻi maumau fakatekinikale. Matangi hake, matangi hifo, ʻo fepaki tui ʻoku loto. ʻE siale tafa, ʻe siale mo, ʻe lala ʻana ʻo mamaʻo. ʻE omo e tau ʻalu pē ʻo pō, tavake ni kuo siu mamaʻo. Te u tau faʻa e tangata, kuo fai la e lomi pea. Kau muʻa ki he loto nei au, ʻo ono mo e sia te fola. Kau nofo pē ʻo tatali au, kau aki ko sia te mahau. ʻaupito. Kimuʻa ko ia pea fakahoko atu ʻe Longoʻeiki ʻa e fatongia ko eni, kole atu ʻe ʻoatu ai pē pea mo e ongoongo ko eni mei malaʻe soka. Kuo ikuna ʻe Kolisi Taʻapila e semifinal ʻa e taʻu 16 tamaiki tangata lalahi, teuteu 19, teuteu atu ki he fainolo ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito. Ko ʻenau ikuna ia ʻa e ngaahi Liauani Kunisel, Laisa Kunisel, Taniela Kunisel, Seki Kunisel, pea mo Sosefo Kunisel, ko e fānau eni naʻa nau ako heni, ʻa ia ko e paʻanga 500, fakamālō atu ki he fāmili ko ia. Mālō muʻa e tokoni. Kole faingamālie heni kia Longoʻeiki, ke ne fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni pea ka hili ia ʻo meʻa leva fakafa langilangi. Mālō. Fakatapu atu ki he fisi ʻo Takuila. Fakatapu atu ki he Pika Senior. Fakatapu atu ʻeku Palēmia ʻo Tonga. Ko ʻeku Minisitā ʻo Fīlea. Kae ʻatā ke fakahoko atu e fatongia. ʻOku ʻi heni ʻaho ni ko e fakaangiangi kuo fai mei he pataloni ʻo Kōsilio ʻo Lapaha, ʻo ke lele mai ʻo fakahoko atu e fakahoko. ʻOku ou fakamālō atu mo e tali lelei ko e hua ko e polokalama. Ko e taku ʻe lau, ko e kiʻi foʻi lea fakamāfana. Kiʻi lea fakamonūʻia. He ʻoku mahino pē ko e kapau ʻoku te kau ho lau, mahino mai naʻe ʻikai ke te kau ho lau. Ko e kiʻi foʻi lea, ko e kiʻi foʻi lea ʻa e kau Moʻunga ʻOne. Kau mokopuna mo e fānau ʻa Kava Moʻunga ʻOne. He mahino ka kinautolu. Ko ʻenau fānau tama ʻe tuʻu Tonga. Ko e kiʻi foʻi lea, kiʻi foʻi lea fakamāfana. Ko e ʻapi ko ē ʻo Takuilau, ko e ʻapi ko ia he kauhala ko eni ko ē ki heni. Ki he ʻapi ko ē ʻoku tuʻu ai ko eni ko e fale lotu Katolika. Naʻe nofo mei ai e kau Moʻunga ʻOne. He ko e kiʻi foʻi lea naʻe fai mei he kauhala ʻe fā. Ki he kau Moʻunga ʻOne he kauhala ʻe fā. ʻI kau kau he kau. Takuilau. Uvanga ʻo ʻave ki haʻato he ʻaho ʻe kau kau. ʻE kiʻi taʻu siʻi atu pē mei heni. ʻE kau kātoanga pē heni. Ko e kātoanga ʻe ka Niumalu. ʻA e fai ʻa lava naʻe fai ʻe he ongo tamaiki mate maʻa Tonga Lapa. Ko Jason Kamalolo, pea mo Lolohea. Ka ko e fakanofonofo ko eni ʻa Lapaha he ʻaho ni. Ko e ngataʻanga ko ē ʻa e ʻapi Lautohi ʻene lele ai ki Hahake, ko e ngataʻanga ia ʻo e nofo. Ka ko e fakanofonofo foʻou, ʻa ia ko hotau kolo foʻou, ʻoku ʻalu pē he nofo ko ia, ko e nofo motuʻa, ko e ʻosi pē ʻapi Lautohi Puleʻanga, ka hoko atu e malaʻe ʻakapulu. ʻOku hanga mai e ʻapi foʻou ki he malaʻe ʻakapulu, ko e ʻapi ia ʻoku ui ko Mate Maʻa Tonga. Ko e ʻapi ē ʻo e tamaiki ʻakapulu ko ē. Mālō. Ka ki heʻeku laveʻi, ʻoku ʻi ai e ngaahi weekend ʻapi ʻoku hoko atu ai. Hangehangē ka te au fakakaukau ka ni ua ke tuku ia ke fai ʻaki ʻene fakafounga. Naʻe ʻi ai e ongo tamaiki Lapahani naʻa na toki ʻalu atu, ko e fakafofonga e fonua ʻi he ʻOlimipiki. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kau Paseka, Malia Paseka. Mo e kiʻi motuʻa ʻa Fekeʻila, ʻa ko e lima mei Toloa, ko e leka ia ʻe taha. Naʻa ku meimei sio au, ko e kau tamaiki mahalo te nau ngāue tāpuni e fanga kiʻi weekend ʻapi ko eni ʻo tukutuku ko ē Kāniuvale. ʻAi he ʻilo, ko e meʻa pē ia ʻa Kāniuvale. Ka ke ku sio, hangehangē ʻoku hanga ʻe Kalaniuvalu ʻo tuku e ʻotu muʻa ke tau fatunga ki ai e kolo mo e fonua. Ko e sipoti Takuilau, ʻoku ʻi ai hano fale. Haku tuku mai ki ai e ngaahi foʻi ʻapi. Ko e ʻaho ni, mo tuku atu. Naʻa ne meʻa ki heʻene ʻofa ki he ongo tamaiki ko eni ko ē mate maʻa Tonga. Ko e meʻa pē naʻa ku maʻu atu, ko e kiʻi funga maka, ke mou ō mai ʻo nofo ai. ʻOku siʻi pē e kiʻi lofatai, ka ko e mo foʻi veʻeveʻe mei he paka. Ko e ʻaho ni, ʻoku tuku atu pē ʻe he kolo e kiʻi sila ko eni, ʻikai ke lahi, ʻoku siʻisiʻi. Toki tala atu pē, ka ʻoku hangē pē ko e lau, fai ʻaki pē meʻa ʻa Kalaniuvalu. Neongo pē siʻi e kiʻi lofatai, ka ko e foʻi veʻeveʻe mei he paka. Tuku ʻofa. Sai, mālō ʻaupito. Kiʻi taʻofi ai ʻetau faiva ai, ʻo kātaki. Taimi ni ʻe fakahohaʻa e Palēmia, pea ka hili ia, ʻe hoko ki he ʻEiki Fakalāngilangi, Pilinisi Kalaniuvalu. Ka toki fakahokohoko mai ʻetau tauʻolunga. Mālō. ʻOku ou fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻetau haʻohaʻonga. Tapu atu Tama Pilinisi ʻi he Kānivala. Pea ʻoku ou kole atu ʻa e Papatai, Makalanga Hiva, tuʻu mo ke tala mo kāpui. ʻE kuo ʻapeʻape taimi. ʻE fai ʻa e lea māfana ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, ke tau maʻu ʻa e ʻaho fakafiefia pehē ni ʻi he ʻaho ni. Lele ange fānau ki he motuʻa ni, pea u ongoʻi ʻeku langilangiʻia ʻenau lele ange kiate au. Ko e ʻaho ni ʻoku fai ai e kapineti, naʻa nau meʻa ange fānau ʻi he ʻaho Pulelulu. Kau tala ki he houʻeiki kapineti mou kātaki, tau kapineti ʻi he Tuʻapulelulu. He koeʻuhi ko e ʻaho ni te u haʻu au ki ʻapi ko Niu Kōkai ki Takuilau. Pea ʻoku ou lava mai mo e fiefia lahi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ka ko e fiefia. Naʻe fiefia ʻa e Kapineti ʻo nau ʻomai ʻa e paʻanga ʻe 10,000 ke tokoni ki he lepi saienisi ʻa e ʻapiako. Ka ko e meʻa fakafiefia ki he motuʻa ni, ʻoku ʻikai ko e kātoanga pē ʻa Takuilau, pea naʻe ngali ko Hualela, ka ko e kātoanga ʻa Tongatapu 10 hono kotoa. Te u tuku e politiki ki tafaʻaki, ka ko hono moʻoni, ko e meʻa ʻoku mou fai he ʻaho ni, ʻoku fiefia ʻa e tangata Tongatapu 10 hono kotoa pē. Fiefia, haʻu ke lau ʻi musie ʻenau fiefia ʻi he meʻa kuo mou fai, ʻo tau fiefia kotoa ai. ʻOku ne hanga fakatahatahaʻi kitautolu, fakatahatahaʻi e siasi, fakatahatahaʻi ʻa e ako, fakatahatahaʻi mo e vahe Tongatapu 10, pea mo e fonua hono kotoa. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu, ke tau ongoʻi ʻoku tau fie, ʻoku tau taha, ke fai ha ʻoku lelei. Ko ia e kiʻi fiefia, ʻe pango pē ko e tangi e fānau ʻakapulu. Ka foki naʻe ʻalu ʻa Sitani ia ʻo kole e faiako mei he ngaahi feituʻu. ʻAi ke u tokotoko, naʻa ku ʻakapulu pē. Ko e lau kuo mou sio lalo mai kiate au. ʻIkai ke mou ō mai. ʻOku ou ʻi Niutao pehē. Ka meʻa mai. ʻE kapau naʻa ku ō mai ke fiefia pehē ni. ʻAi mau kiʻi meʻaʻofa ʻa e motuʻa, ngaahi 1000. Ka ʻoku ou kole ke matapo atu tamasiʻi pilinisi, ʻe pilinisi. Ka mau kakala. Mou mai pē ʻa e kiʻi miniti ʻe taha, fute mai pē hē. Mo kimautolu ō mai mei Halalo ki Niutōua. Ko e kiʻi fakaʻilongaʻi pē, pea ke toki. Mālō ʻaupito. Mālō. Kole atu ki he DJ, tapuhā ʻo fakamoʻui mai e maika ko eni ko ē ki he fakalāngilangi. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu ʻa e ʻAfio. ʻE tā pē ha kiʻi lea nounou, ʻikai te u fakalōloa, ko e fakamālō pē, ʻoku ou fakamālō ki he kau fakaafe ko eni ʻoku nau kau mai he ʻaho ni, kau Palēmia, kau mai e Fika Seniale. Ko hono kotoa ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. ʻOatu e fakamālō ki he fānau ʻoku ʻuhinga ʻetau fakatahataha he ʻaho ni. Tamaiki ʻakapulu, kae ʻumaʻā e kau netipolo. Fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou mamahiʻi. Mo e fakahāhā homou ngaahi talēniti, malaʻe sipoti. ʻIkai ko ha meʻa faingofua. Fakamālō atu e kātaki lahi mo e teuteu naʻe fai. ʻOatu e fakamālō atu ki he kau poupou, ki he faiako, tokoni faiako, trainer, mo e kau poupou tauhi fānau. Ki he puleako, Sitani. ʻOku ou toutou fakalea maʻu atu pē kiate koe. Fakamālō lahi atu. Ko e tataki. ʻAle ia pē Sitani. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ni fai e fakatangi. ʻAho foʻi fakatangi te au. Ka lava foʻi 10 fakafetaʻi. Mālō, mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono. Mālō. Fakamālō atu. Fakamālō ki he fakalāngilangi ʻi he meʻa māfana ʻoku tau lave monū ai. Tau fakamālō atu. Mālō mo e maʻu kolo. ʻInasi ai ʻa e puleako lolotonga pea mo e hako lolotonga. Kae ʻumaʻā e hako tupu ʻo Tongatapu 10 mo Tongatapu 9 mo Tonga ni kātoa. Mau lave monū pē ʻi he ngaahi ʻulivaka fai mei taumuʻa ʻo mau lave monū ai. Mālō ʻaupito. Kole atu, te tau hoko atu leva ki heʻetau ʻaitemi. Palokia Halaliku, mou taimi eni. Teuteu mai pea mo e tauʻolunga ʻa e Kolisi Tutuku, 1990, poloka 4, poloka ʻuluaki, poloka 2. ʻIkai ke ʻi ai ha tauʻolunga ia. Mālō. Kuo ʻosi ui atu ko e taimi eni. Ko e tauʻolunga pē ʻi loto ka kamata ia. Mālō. DJ, tā mai ʻetau fasi. teuteu ke fakamīti ʻi malaʻe. Pea ʻoku ʻi ai ʻenau kau maʻu lakanga, Palesiteni, Kole PJ, Taʻimau Laufasi, pea mo Toketā ʻAmo Vau. Ko e taimi eni ʻoku fiemaʻu ai ke tau tangi ki he lahi taha. Taiva 98, Tepeki paʻanga 3000. Taiva 80, mālō. Taiva 80, kātaki. PJ, Taʻimau Laufasi, mālō. toe. Tuʻu mai. Papaha. Mālō, mālō. Fakamālō atu ki he Palōfita Laliku. Mālō ʻaupito. Kole atu ki he kolisi tutuku fakakātoa, ʻe fakaʻosi atu ʻe he Palesiteni, ʻomou taimi eni, mālō. Mālō ʻaupito. Kole ke u fakamalumalu atu he fakatapu kuo ʻosi aofaki he haʻofanga ni. Fakaʻapaʻapa ki he tangataʻeiki Palēmia, pehē ki he kau minisitā Kapineti, fakatulou atu Mōseniō, kapau ki he tangataʻeiki Pātele, kātaki fakakakato e fatongia ko eni. ʻOku ou heni ke fakafofonga atu e māʻolunga kolisi tutuku. Puleako. Ko e konga pē eni kolisi tutuku, ʻoku mau kau he māʻolunga ko eni. Ko e toenga ʻoku nau fakafoʻituitui atu pē, ka ko e kala pē ia. Pea pē ha tuliki te ke haʻu mei ai, ka tau ʻalu pē ki he lepa ʻe taha. Kole pē kiʻi miniti ʻe 2 ko eni ke fakaikiiki atu. Ko e teketeke māʻolunga ko eni ko e paʻanga ʻe 24,200. Fakamālō atu Kolisi Tutuku ʻAmelika, Pataloni, Pātele Kapiolani, Palesiteni mo Keleti mo e kātoa Kolisi Tutuku. Naʻa nau ʻomai e paʻanga 15,000. 1975, 2,000. 1976, 2,000. 77, 1,100. 1981, paʻanga 1,000. 85, 1,000. 1987, 1,000. 2010, 400. 2006, 200. 2012, 200. 1987, paʻanga 1,000. Fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻi heni e tamasiʻi ʻaka ko ē ʻa e timi, kapau ʻoku ʻi heni, pakitele mai tafaʻaki. Ko e kiʻi meʻa fakamakehe pē ia. Ko e 1982, ko e kiʻi paʻanga 200 ke fakapalei atu. Fakaʻamu pē kau tau ako ko eni ke maʻu pē tafaʻaki. Okay, ko e paʻanga 1,000 eni, meʻa mai mo e Palesiteni Kali 91. ʻAlu hake ʻo fā paʻanga 25,200. Fakamālō, fakamālō. Hilala, 94, ko e toe 1,000 mo ia. Fakamolemole atu, Palēmia. Pea ki he Minisitā, Senior Kapau. Senior Kapau ngali, tuai, ma fakafoʻituitui. Ko e 1,000 mo ia, 93. 93. Fakamālō atu mau paʻanga. ʻAlu hake taimi ni e meʻa paʻanga ʻe 28,200. Fakamālō atu. Mālō ʻaupito. Mālō e tokoni mo e ʻofa Kolisi Tutuku. Fakamonū atu e ngāue kotoa pē kāinga. Mālō. Fakamolemole atu. Makalanga hiva, ia mo ha meʻa papatai. Mālō. Ko e kiʻi meʻa makehe pē eni ia ki he meʻa ʻa e Kolisi Tutuku. Ko e kiʻi vala ko ē naʻa ku tuku ʻi loto, ko e tukuʻanga ia ʻeku taʻahine taʻu. ʻi he paʻanga 470. Ko e tokoni ia ʻa Toʻuaku 2011. Fakamālō atu ka tau kamata ʻa tau fāneke. Mālō. Aku mo e tanga falu tupua. Mo e lupe ʻoku kapa he taua. Aku mo e tumutumu ʻo Kaualauta. Ko e ʻatā ke fokola e fala. E tangai kapa ʻo Lotomua. Ko e hulihuli, ko e ʻapi ko Faleluia. Fakaʻapaʻapa. Fakamālō atu ki he MC ʻa e ʻaho. Ko e kautaha ko e Puaka Paʻanga 2000, ko e puaka maʻa e tangata ʻaʻau ʻe taha ʻi he sina ko Takuilau, ko e tuʻulanga he kolo pō ʻe ono pau. Ko ia ai. Ko e tokoni paʻanga 100, mo e meʻa ko e ke fakaʻapaʻapa, mālō ʻaupito. Mālō, mālō, Mister Vela, Puaka Ua, ko e Puaka Ua, Puaka Ua, Puaka Ua ʻi te ui. Ko e ngā te ua, ʻai ki te ua, ʻai te ua, tosi ua te ua, ko e taimi. DJ, ko e mai hai mai, Mister Vela. Mālō. Mister Vela, ko e pehē na. Ko e taimi. Ai, Mister Vela. Ko e ʻuluaki ē, ko e tēma he ʻaho. Ai, Mister Vela ʻuluaki, Mister Vela fā, ko e kāpī he ʻaho. Mālō ʻaupito. Ko e sikoku, mo kata. Tuʻu e tare ngaahi poloka, ko tautolu ni tau fakaʻosiʻosi kātoanga ʻaho ko eni. DJ, DJ, tara, tuku mai fasi, Mister Vela. Mister Vela ua kotoa pē, ko e tau taimi eni, ko e teuteu mai. ʻAua! Tau talanoa mo fakamatala hotau ʻaho ni mo hono mamana. Hotau ʻaho ni mo hono mamana. Tala mo kaku mo haʻa mamana. Mo haʻa puna ke fai mata. Tau talanoa mo fakamatala hotau ʻaho ni mo hono mamana. Hotau ʻaho ni mo hono mamana. Mālō, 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 Mr. Ua, Tonga Ua. Mālō ʻaupito e faiva, mālō e teuteu. Kau hoko atu pē Mr. ʻUluaki, Mr. ʻUluaki. Mālō ʻUluaki, ʻe ua. Kau hoko atu pē Mr. ʻUluaki. ʻUluaki. TJ. Taʻemahavasi e hū mai ʻa Mr. ʻUluaki ki loto. ʻO te ʻai maau. ʻE ʻalu, ʻe ʻalu. Ko e ʻalu, Mr. ʻUluaki. Ki loto ko e taimi. Mr. ʻUluaki, ko e ʻalu. Ke tau hoko atu, ke tau hoko atu. Mr. ʻUluaki, TJ Melan. Ke ko e Mr. ʻUluaki, ʻo fasi, ʻo taimi. Ai, Mr. ʻUluaki, ke tau hoko atu Mr. hono fā. Mālō, Mr. Rock. Mr. Riofa, mou kātaki. Mou kiʻi tineʻi hifo ena. Ko e kiʻi folau eni haʻu, ko e haʻu mamaʻo. Tuku ange muʻa ka nau faingamālie, ka nau siʻi meʻa. Lava atu, naʻa ʻalu e vaka, pea nau siʻi tuku vaka hē. Mr. Riofa, ʻosi pē eni hoko atu moutolu. Ka tuku mai faingamālie ke kiʻi māfana ko eni ke fakahoko mai ia. Ka tau hoko atu. Mālō ʻaupito, mālō, Mr. Rio loto lelei mo Mr. Riofa. Mālō ʻaupito. Ko e ʻofa ko eni ko e fakafolau mai ki he fāmili ʻo Sete mo Heleni Setefano mei Siato, ʻAmelika. Kaungā e fāmili Sete ʻi ʻAositelēlia, ka mau sio mau kāinga mei Punalea. Ko e teketeke mau tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 2000. Fakamolemole muʻa ke tuʻunga ʻaho ni. Mau kole atu ki he puleako ko e Kolisi Takuilau, ko e ʻeikivaka ʻo e ʻapiako. Loto fiemālie, pea loto fiefia e fāmili ke mau kaungā kau atu. Ne ngāue lahi kuo lava. Kole atu ki he puleako, Sani Paulo. Kātaki mai. Ko ia me lua teketeke ʻa e taʻahine Taulunga. Fai pē ia ki ai. Mo e kiʻi fāmili. Kua fati. Mālō Sete. Mālō Heleni, Siofa. Ko e puleako ena, lava atu ke. Mālō, kātaki, pasipasi mai ki he tangataʻeiki puleako. Mo Fātumu, mo Longoteme, mo māmani kātoa pē. Mālō. Ka ko e pule lahi ko Longoteme, mo ʻofa mai ko e Taulunga ni ʻo toe haʻu pē mei Longoteme. DJ, kātaki, tuku mai muʻa e fasi Taulunga ko ena. Mo ʻoku sio atu ka kiʻi huli noa ia hena mo kātaki ʻo tuku mai ki heni. Mo fuʻu māfana ki loto ko eni ka tō ʻene kiʻi mālōlō. Mālō, mālō, mālō. Fātumu kotoa pē. Hako Sulio, ko tautai eni. Ulu mai kātoa. Mālō, mālō, mālō muʻa, māfana. Mo kātaki pē, ua hila pule kau, kau māfana. Mālō ʻaupito, te tau hoko atu ki he Misitelio Fā. Misitelio Fā, mālō e tali, mālō e kātaki. Kātaki ngaahi tokoua, ko e tuku ko eni ʻoku mou hoko mai, tuku leva ke siʻi fakaʻosi atu leva ko e siʻi Tonga ka nau siʻi ʻalu atu ʻo mohe ki Napouli. Ka tau toki hoko atu tautolu ia ko e tuku. Mālō. Ko atu fatongia atu ki he motuka naʻe ʻatu ʻanenai mo kātaki piki mai ki, ʻoua te ke ʻalu hola he meʻalele. DJ, tuku mai, fasi Misitelio Fā. Mālō. Mālie, mālie Fā. Mālie Fā. Mālie, mālie, Misitelio Fā. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālō, Fā. Mālie, mālie, Fā. Mālie, mālie, Fā. Mālie, mālie. ʻE hoko atu pē Fā, te mau ko fasi pē na mo e te niena. Ko e māfana pē mei he fāmili ʻo Siosefa mo Fetulika Falekano, ko Misitelio Fā, fakaʻosi ʻaki pē Fā. Tuʻu pē Fā, kātaki pē Misitelio Fā. DJ. Tā mai fasi. Mālō. Fā. Ko mo fakaʻosi eni. Lue, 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 lue. Lue, lue. Mālie, mālie, mālie. Mālie Fā. Ko e kapiteni ko ē ʻo e Kanakapulu ko Misitelio Fā. Ko e meʻa ʻoku māfana pē ai Misitelio Fā. Ko e kātaki mo. Ko e pehē. Ko e kapiteni ʻo e Misitelio Fā. Ko e meʻa ʻoku māfana pē ai Misitelio Fā. Fai mai lava ke manino. ʻofa ʻaupito. Ke tau hoko atu ki he ʻapi ko eni ko Tatakamotonga eni. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi kauleka vaʻinga. Felāveʻi mo Tatakamotonga, kulupu Tatakamotonga, mo tolu eni. Bronson Godfrey, ko e kiʻi tamasiʻi ia, siʻono kāinga mei he kolo Kakala, naʻe fai mo e kiʻi kau ʻolunga. TJ. Kole atu, tuku mai mo e fasi. Kau ʻolunga. ʻIo. Mālie. Mālō, mālō, mālō. TJ, tae mai e fasi ʻa e tau ʻolunga ko eni. Mou kātaki pē ʻoku lahi ʻaupito e kau tau ʻolunga. Mou kātaki ʻo kapau miniti ʻe 2 atu ki hota ʻolunga. ʻOua te ke ʻita. ʻOku miniti ʻe 2 mahu e taha ia. Miniti ʻe 2 ko ia. ʻAi hota ʻolunga ʻi he ʻosiʻosinga. TJ. Mālie, mālie. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito e tau ʻolunga. Ke tau hoko atu ai pē ki he Misitelio Tolu. Ke tau siʻi maʻu mai siʻi fānau Misitelio Tolu. Ke tau hoko atu ai pē ki he Misitelio Tolu. Mou kātaki ngaahi tau ʻolunga, hokohoko mai pē ko ena lolotonga. Hangē pē ha kiu ko ha ʻū meʻalele ke ʻalu. ʻAi kiu mai ʻetau ngaahi tau ʻolunga. Holo pē mei he kau fakalāngilangi. Kae fakahoko atu muʻa e tauʻolunga, ko e Misitelio Tolu eni. DJ, kātaki. Tuku mai. DJ, kātaki, tuku mai fasi e Misitelio Tolu. Mālō Misitelio. Eni pē Misitelio Tolu te tau hoko atu pē ki he tauʻolunga. Kiʻi fakamāfana ki he ngaahi fāmili. Ka hili pē ko ia, tau hokohoko atu ki he kiu ko ē ʻa e ngaahi meʻalele. Mālō. Mālie tolu. ʻOua, malimali ange tolu, ʻio, mālie, ʻoku mou fai seli ʻo atu ko eni. Mālie, mālie. Mai. Mālie. Mou kātaki. Laine ʻolunga atu pē ko ena ko e toka. Kiu atu pē ki loto malaʻe, kātaki fakamolemole. Hokohoko mai pē ki loto malaʻe. Mālō ʻaupito. Misitelio Tolu. Mālie, mālie tolu. Misitelio Tolu, ko homou taimi. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Ko e ʻosi pongipongi, hili kahaʻu, mālō ka soka, fakaʻosi e tau ko e tauʻolunga. Mālō ʻaupito tolu. Mālō, mālō tauʻolunga, mālō fakapale. Te tau hoko atu pē ki he ʻaitemi ko eni ko e hoko atu pē ki he tauʻolunga ko eni, ke teʻeki ʻaki e paʻanga ʻe 1000, ko e tauʻolunga ia, naʻe toki hoko atu he Misitelio Fā, ko e tauʻolunga ia ʻa Vai, Fifita, Sete, mo Malia Falekaono, ʻEtimoni, mo Sela Tupou, paʻanga ke teʻeki ʻaki paʻanga 1000, ko homou taimi, DJ kātaki, tuku mai fasi, mālō. Fakamanatu atu. Mālō, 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 mālō tokoni. Te tau hoko atu eni ki he tau ako eni ʻo e 1998. Ko nautolu naʻa nau hanga sponsor ʻetau live stream, naʻa nau sponsor ʻetau DJ ko eni he ʻaho ni. Fakamālō atu ki he tau ako ko eni. Teketeke e tauʻolunga ko eni, paʻanga ʻe 1000. Paʻanga ʻe 1000. Fakataha mo ʻenau ngaahi tokoni ko eni. Ko e tau ako eni 1998. ʻOku ʻikai ke puli ʻenau tokoni maʻu pē ʻi he ngaahi kātoanga kotoa pē ʻa e ako. Nau sponsor maʻu pē live stream, pea mo e DJ ki he ngaahi polokalama ʻo e ako. DJ, kātaki, taimi mai fasi. Tau ako 1998. Come on, Western. Mālō, mālō, 1998. Toluako 1998, car one. Lea pē ʻa Mili, mālō ʻaupito ngaahi tokoni kotoa pē mou fai. Mālō ki he Palesiteni. Vā mo e, Vā Mato mo e toenga e kau Kolisi Tutuku 1998. Tau hoko atu ai pē ki he Kolisi Tutuku 1978. Pea te u tuku atu ai pē ʻetau tauʻolunga he taimi ni. Mālō ʻaupito. Te u kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakataha kotoa pē kuo ʻosi faki atu mei he kātoanga ni. Kae ʻatā pea mo e Toluako 1978. Ke mau kai fai pē ha kiʻi māfana, pea mau kau pē he lau, pea mau kau he pue. Ko ʻemau kiʻi tauʻolunga, ʻoku ʻi ai homau tekiteki, ko e paʻanga ʻe 3000. Pea ko e paʻanga 1000, ʻoku loto pē ʻa e Toluako ko eni ke mau manatu ki he taimi naʻa mau netipolo ai. Kau mai ʻa Katalina Takapu mei ʻAmelika. Pea pehē foki e finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu. Kae ʻumaʻā ʻa e tuʻunga finemātuʻa Lapulou, Malia, Lavani, Popua, pea mo e toenga homau Toluako mei ʻAositelēlia, ʻAmelika, pea mo Nuʻusila mo Tonga ni. Ko ia ʻoku mau loto ke fakaʻilongaʻi ʻemau lavameʻa he netipolo homau taimi. Pea ko ena kapiteni he junior, intermediate, aʻu ki he senior, ngaahi pē homau ipu. Pea ʻoku loto vela leva ʻemau Katalina mo hono fāmili mei ʻAmelika. Toʻo leva e paʻanga 1000 ai. Ke foaki atu ia maʻa e timi senior girls naʻa nau ikuna ai ipu. ʻOku ou kole atu heni ki he kapiteni ko ia ʻo e timi senior A netball team ʻa Takuilau, kātaki, lava mai muʻa ke foaki atu pē hoʻo kiʻi pale ʻo e taimi ni. ʻAmelia Manuhaʻapai. Maʻu pē mei he tauhi paʻanga 78 ko ʻAhosima Hūfanga ʻOfa. Ko ia. Pea ko e 2000, tuku pē ia he ia Tani mo Latu ke fai ai e fatongia ki he kau tuʻunga kapuʻi. ʻOfa atu ki he 1978 kotoa pē ʻi Tonga ni mo māmani. ʻOfa atu. Mālō, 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 1978. Mālō, mālō, ʻofa, ʻofa, ʻofa. ʻOfa, ʻofa, mālō ʻaupito. Puleʻanga Mataʻitofe mei Hauaiʻi. ʻA e tokoni pē, ko homau tokotaha pē taleva 78. Ko Kauloka Leha. Naʻa ma tesi fakataha pē. Pehē ki he kau mēmipa, Setiʻo Huatafe, Maluʻi Funaki, Lua Lolohea, Taulepa, Mapafisi, Sione Lupulu, Maumau, pea mo Siaki Tatafu. Ko e kalapu Lomipeau, mei he Taulanga Mataʻitofe, mei Hauaiʻi. Ko e ʻofa mai pē kiate au mo e 178. Ko e ʻomai pē ʻa homau tekiteki, ko e paʻanga 2000. Mālō 78, taataa mai pē ki he 700. Naʻa ma tesi fakataha pē. Mālō, mālō. Kai mālō ʻaupito fakamamahi. ʻIa ko ʻetau kau fakaafe. Laine mai pē kau ka meʻa ʻe lava pē mai ke ui atu pē ia. Fakaikai, tau pē he miniti ʻe taha. ʻEtau kau fakaafe kuo nau tali. Pē ko e nau fakaʻilonga mai pē sai pē. Ka tau tokaʻi pē ʻetau kau fakaafe. Okay, mālō ka tau hoko atu mai.